Николаевская говорю. Да. Туох наада? Аалата. Важная вата махан даҕаны. Хата А, это так забыла буолан. О, ага. Фотонары хайдыңда. Bıraktın da Nikolay. Фотонары хайдыңда. Баттар. Коробка дии атаабын. Жа. Ганс. Ага. Ди. Людмила Николаевна аннара аппаратура көһөрдө. Э, пока душека. Душека го. Чона капелдан. Здравствуйте, здравствуйте. Люда. Здравствуйте. Жүлге антас кырда. Манналыйын да. Ханна? Баха. А, это. Ити диска амболана ганя бонырыан копиритата бар. Пелешкалахана мне били. Урагана. Марьяна О, оҕолор түһэрии Тере, бары көтүлтере, бары Шөбәтик көтүбүт. Барыса. Топ дела. Первоклассник ким бар? Первоклассник Будет возложение цветов. Окошко открывается. Смотри, тут еще окошко открывается. Обезьяна. Мартышка. Ага, ведущий. Репетиции. А. А, да. Ото. Хоһоннорун таһа дьаалларыгар арай дьана дөппүтин. Биир айдын биэрэр да. Иккини биир үттүүдүн. Ото биир оны турар. Тоха хуллан. Кыргыттар программабыт булбаппыт. Ханна бары били распечаткалар программалар. Программалар Тахча. Олы делаешь. Ага, печалька. Били хоһоннорга. Чэ, түннүнэ ким да устубат дии надеюсь. Аңыралды. Петрович, Арарылары кнопката. Бу иккини бир. Хамай токкетинне. Арланна оту та. Хобан бир. Бу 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 мана хобу билемет. Раз, bir, iki, üç, dört. Раз, раз, раз. Раз, раз. Раз, раз. Раз, раз. Антон. Ha? Бу ордук Владимир Николаевич, прямой эфир баратура, да? баратура. Үстен тура. Стрим бар турар. Ду үстен тура. Эсте кийгерин. Кыргытта. Dor. Э, э. Арай бачын кете. А, эче. Эдэр оҕолор адьас манна кэлэн кинигэ ааҕаллар иһин ааһа. Били Николаевич күөҕүн Ссылката YouTube. Бола турар да билим. Бара турар да. Раз, раз. Раз, раз. Мама работать будет, а я буду сидеть. Мама, как тобой? Эльвира Зумиловна! Да. Микрофон холбанец. Интернет барахсанов. Интернет барахсанов. Роутер хайдикки бар. Роутер хайа бар. Роутер ман турбат. Harara pati onlar. Çıkırsın. Үшө баадык ман турдубу тыаджыттар баһаалыста кэлин. Библиотеката, библиотека нового поколения, ону тэҥэ библиотека иһинэн ситим, Элгээйи сайдар эйгэтин ааттанан, саҥалыы оһоллон, саҥалыы тыыннанан аһыллар үөрүүлээх күнүгэр бары муһуннубут. Добрый день, уважаемые гости, жители села Эльгяй. Сегодня мы с вами присутствуем на открытии первой в нашем районе библиотеки нового поколения Эльгяйской сельской библиотеки имени Ивана Герасимовича Иванова Уйбана Нолура. Открытие модельной библиотеки стало возможным в рамках национального проекта «Культура». Создание модельной библиотеки – это свидетельство признания библиотеки чтения на государственном уровне. Күндү бар дьоммут, алаас быйаҥнаах ырыата Уйбаан Нуолураатыгар сүгүрүйэн туран, тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн уураллар. Сунтаар улууһун аҕа баһылыгын бастакы солбуйааччы Николай Павлович Александров. Улуус култууратын уонна айылгытын начальнига Мария Васильевна Каблянова. Улуустааҕы управлениетын начальнига Дмитрий Сергеевич Савинов. Элгээйи нэһилиэгин аҕа баһылыга Павел Анатольевич Григорьев. Сунтаардааҕы кииннэммит библиотечнай ситим директора Изабелла Ивановна Штыркова. Улуустааҕы ыччат отделын салайааччыта Трофим Алексеевич Иванов. Дьокуускай куораттан «Индустрия будущего» коммерческая суох тэрилтэ директора Иван Васильевич Степанов. Бэрдьигэстээх сайдар ситимэ программнай директора Семен Олегович Семенов. Уйбаан Нуолураатынан модельнай библиотека сүрүн библиотекаря Татьяна Афанасьевна Семенова. Иван Герасимов Иванов Уйбаан Нуолур чугас аймаҕа Ксения Прокопьевна Семенова. Уонна эдэркээн бастыҥ аҕааччыбыт Никита Никитин. Аллара Алла сырыһыта Иван Герасимович Иванов Уйбаан Нуолур Элгээйибин хоһоонун ааҕаллар Ийэ тыл ааҕар түмсүү. Ыраах чугас сырыттарбын, ыра санаам ымыытыныы, сүрэх курдат таттарабын, сурах илдьит ылбыппыныы, түүлбэр кытта көстөн ааһар, төрүт сирбэр, Элгээйибэр. Айгыр силик алаастара, ахсыылар быйаҥнаахтары, үрүҥ илгэ маастардара, үөскүүр манна аналлаахтары, үрдүк кирбии куоһарарга, үлэ күүрэри Элгээйигэ. Кэрэ дойду, дьикти дойду, киэргэл курдук айылҕата, хоһуун бэрдэ дьоһун дьоно хоһооннорго хоһуллаллар. Дьолу түстүүр, дьолу айар дьулуурдаахтар элгээйилэр. Ырыа-тойук доҕордонон ыллам ыччат, куорсун анньан, олох суолун салгыы солоон, ойдом сылдьан син биир ахтар, киэн ийэ, ийэ кэриэтэ киэн туттар үлэлээбит Элгээйибин. Ыраах чугас сырыттарбын, ырам туолар дьоллоох күнэ. Сүрэх курдаттаттараммын, сүргэм күүскэ өрө күүрдэ. Тиийэн кэллим, куппут тутар төрүт сирбэр Элгээйибэр. Чэй эрэ бар дьоммут. Култуура национальнай бырайыагынан Уйбаан Нуолураатынан саҥа үйэ библиотекатын аалай кыһыл лиэнтэтин быһар үөрүүлээх долгутуулаах чааһа тосхойдо. Лиэнтэни быһарга ыҥырыллаллар Сунтаар улууһун аҕа баһылыгын бастакы солбуйааччыта Николай Павлович Александров. Улуус культуратын уонна айылгытын начальнига Мария Васильевна Кавльянова. Элгээн нэһилиэгин аҕа баһылыга Павел Анатольевич Григорьев. Сунтаардааҕы кииннэммит библиотечнай ситим директора Изабелла Ивановна Жиркова. Кэрэ аалай кыһыл лентаны быһан быһан аныгылыы дизайннаах саҥа технологияларынан, саҥа кинигэлэринэн хааччыллыбыт Билии храмыгар ааһабыт. Модернизация в рамках национального проекта «Культура» Эльгяйская модельная сельская библиотека открывает перед вами двери. Кэрэ күндү ыҥырыылаах ыалдьыттарбытын, күндү Элгээбит нэһилиэгин олохтоохторун, аныгылыы дизайннаах саҥа технологияларынан, саҥа кинигэлэринэн хааччыллыбыт билии храмыгар ааһыаҕыҥ! Где ты стоишь, там должен стоять. Сахалыы нөрүөн нөргүйэн, урааҥхайдыы уруйдаан-айхаллаан туран, алгыс тылын аныыр Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха сирин үтүөлээх этээччитэ Людмила Павлова. Сиригэр ситим сайдар эйгэ Ағылар күнүгэр Үөрэн-көтөн туран мин Саха сиринэн Кэскилин туһугар туругурбут үлэбит өссө үүнэ сайда туруохтун туппуккут туолан иэхтин Санабыккыт сатана туруохтун саргы дьалы салалыннын уруй туску Уруй туску! Уруй туску! Уруй, уруй, уруй! Саҥа үйэ саргытын салайсар, саҥа үйэ ааҕар дьиэтэ саргыта салаланныын диэн туран, мустубут бар дьоммутун ыҥырыылаах ыалдьыттары саха маанылаах аһынан айахтытар. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Саха Республикатын култууратын туйгуна Евдокия Захарова салайааччылаах Дьүһүйүү фольклорнай ансамблытыгар Илья Зверевтылыгар Евдокия Захарова матыыбыгар Сунтаар сирэ. уларыйан, библиотекалар саҥа үйэ хаамыытын кытта биир тэтимҥэ сайдалларыгар сыаллаах 2019 сылтан Россияҕа культура национальнай проегынан библиотекалары модернизациялааһын саҕаламмыта. Ол курдук 2020 сылга Россия 66 объектарыгар 172 аныгы кэм библиотеката арыллыбыт буоллаҕына, 2024 сылга 660 саҥа модельнай библиотекалар арыллар былааннаахтар. Бүгүн биһиги республикабытыгар икки, ол иһигэр Бүлүү бөлөх улууһугар биир бастакыннан биһиги нэһилиэккэ аныгы кэм библиотеката аһыллар үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэ тутар үөрүүлээх чааспытын саҕалыыбыт. Благодаря федеральному финансированию в 5 миллионов рублей и софинансированию муниципального района 2 миллиона 200 тысяч рублей, в этом году в библиотеке был произведен капитальный ремонт пола, заменено электрооборудование, приобретена новая мебель, современное, отвечающее всем требованиям оборудование, обновлен библиотечный фонд. В библиотеке открывается пространство развития сети Эльгяй, сети Эльгяй Сайдар Эльгеден, которое создано с целью организации активностей и мероприятий, направленных на развитие и преобразование села. Күндү мустубут бар дьоммут биһиги Элгээйибит кэскиллэрэ библиотека саҥа библиотека киирбит үөрүүлэрин эмиэ тэҥҥэ үллэстэллэр. Ол курдук биһиги оҕолорбут библиотека диэн хоһооннорун истиэҕиҥ. Ааҕар диэни таптыыбын, тугун манна сылдьабын, Илии да ылсаммын ааҕабын, манна бааллар Остуоруйа хоһооннор таабырыннар таттарыылаах кэпсээннэр Интернеттэн тэйиммин, кинигэбин ордоробун, сахам сайдан туһунан сөбүлүүбүн ааҕарбын. Суорун Омоллоон Олоҥхо Амма Аччыгыйа Дылан Ойуунускай убайбыт элбэхтэр эбээт дииллэр. Кэпсииллэр дии кинилэр, анааран да көрдөххүнэ, сүтэн-оһон хаалбыты үйэлэргэ тиэрдэллэр. Сайда тугур ааҕар дьиэм, элбии дур кинигэ, көлүөнэттэн көлүөнэ собулуохтуун өрүүтүн. Таба суолга киллэрэн өйү сайыннарар, киэҥ билиигэ тиэрдэр библиотека буолар. Библиотека бэйэтэ ааҕыы көрүү алаһата истэнньэҥнэр кинигэлэр тэҥнэһэн тураллар. Библиотека бэйэтэ билии-көрүү алаһата ааҕан баран толкуйдуохха, анаарарга үөрэниэххэ. Библиотека билии төрдө библиотека, биһи баайбыт библиотека, ааҕар кыһа библиотека, кэрэ кэскил. Библиотека кэрэ кэскил! Кэрэ кэскил. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнү үллэстэргэ тылы биэрэбит Сунтаар улууһун кииннэммит библиотечнай ситим директорыгар Изабелла Ивановна Жирковаҕа. Күндү доҕоттор, бүгүн туох да сүрдээх долгуйуулаах күн буолла. Ол курдук оттон биһиги өр күүппүт бу саҥа көлүөнэ библиотеката Элгээйи сиригэр уотугар арыллар күнэ тиийэн кэллэ. Онон оттон бастатан туран барыытын бу үтүө мааны күнүнэн итиитик истиҥ эҕэрдэлиибитин көҥүллээн. Онон бу Элгээйигэ бу маннык библиотека аһыллыбыта мээнэҕэ буолбатах. Ол курдук биһи билэбит бу Элгээйитээҕи Нуолур аатынан модельнай библиотека республикаҕа биир бастыҥ үлэлээх библиотеканан буолар. Ол да туоһутунан буолуоҕа кини бу бастакы республика таһымнаах модельнай библиотекалар арыллалларыгар 2009 сыллаахха модельнай библиотека статуһун ылбыта. Сөп оннуттан бу кини историятын кыратык сэгэтэн кэпсиир түһэр эбит буоллахха, бу манна бу бастакы библиотека Дмитрий Сивцев диэн учуутал баар эрдэҕинэ сүүстэн тахса экземплярдаах чөкө библиотека арыллыбыта. Сөп. Оннуттан биһи билэбит, бу Дмитрий Сивцев учуутал киһи биһиги баһылыкпытын кытта Михаил Ильич Терешкины кытта 1905 сыллаахха бу Францияҕа буолбут бастакы улахан быыстапкаҕа баран кыттыыны ылбыт дьоннорбут буолаллар. Сөп ононтон бу манна элбэх киһи үлэлээн ааспыта. Биһи бу Нолур библиотекатыгар үлэлээбит бары дьоннорбут бары ситиһиилээхтик үлэлээн, бу кэнчээри ыччаттарыгар кинигэ кистэлэҥин, кинигэ кэрэ эйгэтин арыйбыт дьоннорбутунан биһи киэн туттабыт. Сөп оннуттан бу манна бу Элгээйи сиригэр сөп бу туох да сүрдээх интэриэһинэй дойду, тоҕо диэтэххэ биһиги холобур Санкт-Петербург культурная столица России диирэ буоллахпына Элгээйи биһиэхэ Сунтаар улууһугар чахчы культура столицата диибит. Ол курдук манна региоҥҥа Дальнего Востока биллэр улахан айылҕа музейа, Туойдаах алаас кыраайы үөрэтэн түмэлэ уонна улууска соҕотох Зверев, Зверев аатынан фольклор, фольклор музейа үлэлии турар сир. Уонна биир улахан улууска эмиэ киэҥник биллэр Староватов аатынан орто оскуола үлэлии турар. Ото биһи уонна бары билэбит, манна биһиэхэ Элгээйи сиригэр туох да сүрдээх биллэр-көстөр дьоннор үлэлээн ааспыттара Петр Хрисантович Староватов, Георгий Кардашевскай уонна да атыттар. Сөп онуттан Староватовы биһи бары билэбит, кини бу юбилейа буолаары турар, ол курдук кини Саха сиригэр бастакы үлэ геройа буолар. Онон биһи эмиэ итинэн киэн туттуох тустаахпыт. Оннуттан бу манна биһиги суруйааччыларбыт түөлбэлээн олорбут сирдэрэ ол курдук Уйбаан Нуолур, Аким Кондратьев, Сандария, Ариан Кондратьев уонна даҕаны үгүс суруйар эйгэлээх дьоннорбут республика суруйааччыларбыт да биһиги киэн туттабыт. Отой дьэ быйыл биһиэхэ үлэ бөҕө күөстүү оргуйда, сайыны быһа бу Элгээйи модельнай библиотеката кыргыттара уонна тех үлэһиттэрэ уонна биһиота киинэ библиотека үлэһиттэр сайыны быһа манна Элгээйигэ олох түннэр күнүстэри үлэлээтибит. Уонна мин ото мин махтал тылбын этиэхпин бааран биһи улууспут саламтатыгар ол курдук кини 2 миллион 200 сумалаах үбү көрөн манна софинансирование бэрээдэгинэн бу кэрэ дьиэҕэ киирэн олоробут сеп. Онон Бу манна бэлэмнэнии үлэ эрдэттэн барбыта, 2020 сылтан манна благоустройство киирбитэ. Манна биһиги чуолаан бэйэбит салайааччыбыт Мария Васильевна олох күүскэ үлэлэһэн, уонна тубу софинансирование бэйэ-бэйэтэ депутат, Элгээйи нэһилиэгэ депутата да буоларын быһыытынан, культура салалтата да буоларын быһыытынан, бу Элгээйи модельнай библиотеката олоххо киирэр күүстээх үлэни ыыппыт эмиэ биир киһитигэр улахан махталбытын тиэрдэбит. Сир буолуттан билии отон көрүөххүт истиэххит. Бу библиотека мин баҕа санаабыт диэн билигин бу библиотекаҕа этэргэ дылы Элгээйи нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ түмсэр, кини бэйэтэ угуйа бэйэтэ тарда турар сөптөөх усулуобуйа тэриллэн үлэ-хамнас барыаҕа диэн эрэнэбит уонна биһиги ааҕааччыларбыт элбии турдуннар, кинигэни кинигэ нөҥүө билиигэ тардыһыы үксүү турду диэн баҕа санаабыт тиэрдэбит. Махтал. Билигин бары экраҥҥа болҕойобут. Ол курдук дойду тэбэр сүрэҕиттэн Российскай Федерация культуратын министрин солбуйааччы Ольга Ярилова уонна Россиятааҕы государственнай библиотека генеральнай директора Вадим Суда видео эҕэрдэлэрин тутабыт. Дорогие коллеги, день открытия библиотеки всегда наполнен особым трепетом и искренней радостью. Я поздравляю вас с началом новой истории в жизни вашего учреждения. Сегодня кульминация процесса модернизации, и вы, сотрудники, ее главные герои. Создание модельных библиотек – это одно из самых любимых направлений работы Министерства культуры. Мы видим, как библиотеки нового поколения становятся для читателей настоящими местами силы. Здесь встречаются интересные люди и рождаются креативные идеи. К концу этого года в нашей стране будет уже более 850 модернизированных библиотек. И в этом году вместе с вами 239 библиотек откроют свои двери для читателей в новом статусе. Впервые модельные библиотеки будут действовать в 83 субъектах Российской Федерации. Среди новичков национального проекта «Культура» Сахалинская область и Чукотский автономный округ. Жители этих регионов узнают, как это – приходить в модельную библиотеку и день за днем находить там вдохновение. Успех национального проекта и востребованность библиотек в обществе вдохновляет регионы на то, чтобы открывать библиотеки нового поколения, в том числе и за свой счет. При этом ваш практический и методический опыт будет полезен и при перезагрузке краеведческих музеев и реставрационных центров. Коллеги, сегодня вы стоите на пороге нового этапа в жизни вашей библиотеки. И совсем скоро это пространство наполнится посетителями. Жизнь библиотеки помчится с невероятной скоростью. Поэтому я желаю вам запомнить сегодняшний день, остановиться и почувствовать то мгновение, когда большая дорога по модернизации уже пройдена, а впереди новая, яркая жизнь вашего учреждения. Желаю вам, чтобы открытие модельной библиотеки стало запоминающимся событием для каждого из вас. А этот год принес много новых побед. Дорогие дамы и господа, уважаемые коллеги, дорогие друзья, с большой радостью приветствую вас в такой по-настоящему праздничный день. День открытия модельной библиотеки. Сегодня библиотека обретает новое дыхание после большого пути, включающего победу в отборе национального проекта «Культура». Я говорю не только о современном ремонте и технологических новшествах, объемных поступлениях в книжный фонд и модельном статусе. Я уверен, что с модернизацией библиотеки происходит и трансформация ее коллектива, возрастает профессиональная мотивация. Библиотека начинает говорить с читателем на языке инноваций. Меняется ее курс развития, команда находит новые смыслы в повседневной привычной деятельности. Изменения вдохновляют на совершение масштабных открытий, на яркие проекты, которые можно смело воплощать в жизнь в новых современных пространствах. Уже сейчас библиотека становится центром притяжения, центром сплочения, интеллектуальным центром местного сообщества. Модернизация библиотек по всей России стала импульсом для развития библиотечной сети. Буквально на наших глазах национальный проект оживил интеллектуальную среду в больших городах и малых селах, органично вливается в жизнь самых отдаленных территорий страны. Мы в Ленинке на протяжении 4 лет обеспечиваем запуск модельных библиотек по всей стране. Мы учимся друг у друга, вместе создаем новые идеи, узнаем традиции регионов. Отмечу, что для нас очень трепетное открытие именно этого года, ведь и Ленинка тоже входит в новый этап. В этом году исполняется 160 лет московского периода нашей истории. В год культурного наследия народов России особенно хочется подчеркнуть, что модельная библиотека – это больше, чем книги. Это настоящая культура, это пространство продвижения самобытного достояния нашего региона, место диалога разных национальностей, разных языков, разных культур. Проект по модернизации библиотек всегда развивает новые творческие инициативы, воспитывает настоящий креативный дух регионов. На площадках библиотек создаются уникальные проекты, за которыми мы с огромным интересом наблюдаем и учимся очень многому. Чтобы расширить возможности в этом направлении, мы запустили проект по развитию креативных индустрий на базе библиотек «Гений места». Став библиотекой нового поколения, вы входите в историю национального проекта, становитесь частью огромного культурного кластера страны. Искренне хочу поздравить вас с сегодняшним открытием и пожелать, чтобы новое начало жизни вашей библиотеки заряжало творческой энергией, дарило прекрасные возможности и мотивировало совершать самые увлекательные открытия. Радости, успеха, вдохновения. Вперед к новым свершениям! Салгыы Саха Республикатын култууратын уонна духовнай сайдыытын миниистирэ Юрий Куприянов, Саха Республикатын национальнай библиотекатын дириэктэрин эбээһинэһин толорооччу Светлана Попова эҕэрдэлэрин истиэҕиҥ. Күндү бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэн кыттыылаахтара. Истиҥник бэйэм ааппыттан, культура министерствотын коллективын аатыттан уопсай биһиги республикабыт кииннэммит национальнай библиотека холбоммут система библиотека үлэһиттэрэ барытыгар эҕэрдэ тылларын диэкин барабын. Биһиги элбэх киһилээх, улахан күүстээх састааптаах библиотека үлэһиттэрэ күүскэ үлэлиир дьалла диэн этиэххэ наада. Ол курдук биһиги республикабыт үрүтүн биир Россия саамай таһымнаах ааҕар ааҕаччы региона диэн билиннэн турар. Ол курдук ааспыт сылын өссө биһи бастакы миэстэҕэ тахсан бу эрэҥнии. Онтон түспэккэ өрүүтүн биэс элбэх ааҕааччылаах регион ахсааныгар киирсэн тулуһан дьыл. Модельнай библиотекалар кэлэннэр биһиги ааҕааччыларбытыгар инники утары хаамыы уунаннар, этэргэ эҕэрдэ тыллара, саҥаттан саҥа билиини, саҥаттан этэргэ дылы көрүдьүөс, интэриэһинэй, дьон санаатын толорор уонна этэргэ дылы өрө тардар хаамыылары оҥоробут. Бу модельнай библиотекалар государство угуллубут харчылара, ол курдук Евгений библиотекалара 5 миллионнаах харчы булла, билигин кини Россия модельнай библиотекалара диэн саҥа үйэҕэ эппиэттиир, дьон сылдьар, кэлэр, кини сэлэһэр, кэпсэтэр, саҥаны билэр дьиэтэ буолла диэн. Нууччалыы эттэххэ, биһиги билигин оҥорор буоллахпытына пространство для общения диэн оҥорор этибит. Биһиги библиотекаларбыт ону таһынан социальнай көмөнү оҥорор этилэр. Саастаах дьоҥҥо, эдэр дьоҥҥо көмө курдук оҥоробут. Ол курдук хас биирдии эдэр киһи барыта компьютер ылар кыаҕа суох, онно холобура биһиги библиотекаларбытыгар компьютернай класстар аһылыннар. Ааҕааччыларбыт, саастаах ааҕааччыларбыт кэлэннэр босхо кэлбит хаһыаты, суруктарыны барытын судаарыстыба көмөтүнэн курдук буолар. Онон бу библиотека билиҥҥи кэмҥэ биһиги санаабытын үллэстэр, күүстээх буолар, сомоҕолоһуу буолар, түмсүүлээх буолар, холбоһор сирбит буолар. Онон бэйэм үлэһиттэрбэр, библиотека үлэһиттэрэ баҕарыам этэ өрүүтүн ордук билиилээх, интэриэһинэй, дьон санаатын түмэр күүстээх үлэһит буолун диэммин эрэнэбин эһиэхэ. Биһиги республикабытыгар библиотекаларга ылтан ахсын аайы биэстии миллионтан тахса киһи кэлэннэр биһитини кытта бииргэ үлэлииллэр, сайдыы суолунан баран иһэллэр, билииттэн туораабаттар. Ол таамсан түспэккэбит, өрүүтүн өрөөн-чөрөөн иһиэхэйин. Элгээйигэ быйыл үөрүүлээх түгэн. Сааскылаахха Анабар кэҥэр эмиэ оройуон кииннэммит библиотеката модельнай буолан турара эмиэ биһи ситиһиибит буолар. Икки тыһыынча сылга эрэнэбит биһиги республикатыгар өссө эбии атын модельнай библиотекалар көстөн тахсан федеральнай үп-харчыга тупсан иһиэхпит. Саҥалыы тутуулаах библиотекалар бу биһиги билиҥҥи кэмҥэ эппиэттиир, олоххо тардыһар эппиэттиир үлэбит түмүгэ буолар. Барыгытын Өрөгөй күнүнэн саҥа ситиһиилэри уонна кыахтаах, күүстээх үлэни баҕарабын. Дорогие друзья, уважаемые сотрудники Эльгайской сельской библиотеки имени Ивана Герасимовича Иванова Нолура. Разрешите поздравить вас с Днем Государственности Республики и с открытием библиотеки нового типа. Сегодня в культурной жизни Сунтарского улуса всей нашей республики происходит замечательное событие. Открывает свои двери перед читателями модернизированная современная библиотека, победитель проекта «Культурная среда» национального проекта «Культура». Библиотека в очередной раз доказала свой потенциал и высокий уровень. В 2009 году получила статус первой модельной библиотеки республиканского уровня. В 2015 году победила в номинации «Лучшее учреждение культуры» среди сельских учреждений культуры в Республике Саха-Якутия. В библиотеке сегодня все предусмотрено для комфортного проведения интеллектуального досуга жителей всех возрастов. И модернизация, мы уверены, станет основой формирования человеческого капитала в населенном пункте. Праздник, безусловно, стал возможен благодаря кропотливой проектной работе деятельности всех сотрудников библиотеки, благодаря их энтузиазму и трудолюбию. Желаем, дорогие коллеги, всем крепкого здоровья, благополучия, новых творческих свершений и вдохновений. Сайдыы саҥа саҕаттары тутар саҥа күлэ саҥа көлүөнэ библиотеката аһыллыбытынан эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит Сунтаар улууһун аҕа баһылыгын бастакы солбуйааччытыгар Николай Павлович Александровка. Үтүө күнүнэн Ластабыллаах Мигэйи нэһилиэгэ олохтоохторо бастатан туран бу республика государственноһын күнүнэн улуус баһылыгын уонна улуус салалтатын үлэһиттэрин ааттарыттан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Кырдьык, республикабыт күнтэн күн сайдан, бу федеральнай дойду өттүттэн кэлэр үбү хаччыны барытын сөптөөхтүк уйунан биһиги оройуоммутугар маннык үөрүүлээх түгэннэр элбээн үксээн эрэллэр. Сөп онон бу маннык тэрээһин биһи олохпутугар элбии турдун уонна Анатолий Васильевич бэйэтин ис санаатын баарын эппитин тириэрдиэхпин наада. Хас биирдии Элгээйи нэһилиэгин олохтооҕор сайдыы дьиэтигэр кэлиэхтээх. Ол аата бу дьон-сэргэ бэйэтэ өйө-санаата атын дойдулар өйдөрүн-санаатын кытта биир сомоҕо буолан биһиги үөрэхтээх сайдыылаах дьоннор буолуохтаахпыт. Ол иһин ону кытта кирдэтэн этиэм этэ, биһиги улууспутугар национальный проект бу национальный проектар олоххо киирэллэрэ элбээн турар. Холобур, бу библиотека үбэ харчытыттан биллэр софинансируется федеральный бюджеттан кэлбитэ уонна нэһилиэк нэһилиэк кытта улуус бииргэ үлэлэһэн бу маннык үчүгэй баар дьэрэкээн библиотека кэлэн олоруу. Ону кытта тиэмэтэ бу национальный проектар маннык ремонт эрэ буолбакка, холобурда хаҥардан хаҥатыыны эрэ биэрэр буолбакка, хаҥа улахан объектар эмиэ туталлар. Оннуккунан биһиги улууспутугар кэнтүүлэн ити истэбилэ көрө олорор буолуохтааххыт. Оҕо уһуйааннара тутуллан хаҕылаатылар. Хунтаар нэһилиэгэр биир уһуйаан уже киирбитэ. Күндэйэҕэ быйыл эмиэ тутуллан киириэхтээх. Бу республикаҕа улуустарынан көрдөххө хаҥа бастакыннан бассейн Хунтаар улууһугар тутулла турар эмиэ үлэҕэ киириэхтээх. Ону кытта бу хаҥаанынан кэлбит Павел Анатольевичтыын үлэлэһэммит мин санаабарыттан сотору бириэмэннэн Элгээйи нэһилиэгэр уһуйааммытын эмиэ бу программанан киллэриэхпит диэн биһиги былааммытын киллэрэн үлэлэһэ сылдьабыт. Сөп, ону этэн тураммын эһигини барыгытын бу Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторун эһиги кырдьык дьоллоох дьон буоларгытын бүгүн өссө төгүл туоһулуом этэ, тоҕо диэтэххэ, бу маннык дьон-сэргэ кэлэн мустар, сүрбаай аныгылыы халыыптаах сиргэ кэлэн аан дойдуга баар барытын билиини кэлэн ылыаххытын сөп. Холобур, кинигэ өйдөнөн турарыттан биллэр аан дойду билиитин барытын үгэргэ. Манна кэлэҥҥит эһиги бары сайдан бу кыракый кэскил кэнэҕэски кэскиллээх ыччаттарбыт бэйэлэрэ кэлэннэр манна кинигэни кытта билсиһэн бэйэлэрин олохторугар үтүө-мааны өйдөөх уонна үөрэхтээх дьон буолалларын туһугар маннык объект баар буолла диэн. Сөп потом уонна махтал тыллары этиэх баарыбын бу культура управлениета Мария Васильевна уонна кини командатыгар киирэр библиотекалар хилистар даһытар Унтаар улууһугар хайдыылаах библиотекалар салайааччытыгар Изабелла Ивановнаҕа хаамыттан эмиэ улахан махталбыт бу Элгээн нэһилиэгин салалтатын коллективыгар бу эрдэ үлэлээн бу быыбар иһитинэн үлэлээн ааспыт Гаврил Леонидовичка эмиэ кинилэртэн эмиэ манна үрдээҕин диэн бу объегы нолларатынан Иван нолларатынан объегы тутан үчүгэй баҕатык эрдэттэн бэлэмнээн бу кырдьык хаҥа туохтарга билиилэргэ дьон тардыстын диэн киллэрбит наада. Уонна бу идеяттан бу бүгүҥҥү күҥҥэ түмүктэнэн чөбаты кэлэн бэлиэтии турабыт диэххэ наада, олоробут диэххэ наада. Уонна оттон тиэмэ өстө бу дьон-сэргэ бэйэтэ өйдөөн, холобур билиигэ тардыһан билэн бу таспыт благоустройство диэн оҥоһулла турар. Бу үлэниэттэн сотору кэминэн түмүктэниэҕэ. Онон бары хайдыы туһугар биһиги үчүгэй үлэлэһэбит диэххэ наада. Онно бу бүгүн эмиэ кэлэн олороллор Иван Степанов уонна Семен Семенович. Бу кинилэр буоллаҕына бүгүн икки чаастан Павел Анатольевич миигин ыҥырбыта, икки чаастан бу туохха инникини көрүү диэн хамсаныыга кыттыахтаахпыт. Бу аныгылыы турбуланы билииһигэр туран, конечно, омуктуу хаҥаран диэххит форсайтынаттаах, бу инникини билии көрүү буолар. Манна кыттыахпыт, онно Гээбит нэһилиэгэ өрүүтүн хайда турарын курдук үлэлэһиэхпит. Сөп, онно итини этэн туран, мин бу Анатолий Васильевич аатыттан Хэмэй бэлэхтэрбин, онно эҕэрдэ һуруккун туттарыахпын баҕарабын. Так, Уйбаан Нуолур аатынан Элгээйи библиотечнай ситим коллективыгар уонна ытталлаах Татьяна Афанасьевнаҕа эҕэрдэ сурук туттарабыт. Уонна бу маннык Конечно, библиотека кинигэ бэлэхтээри кыммыппыт. Ол гынан баран кинигэ бар да манна баар бу. Онон биһиги ис санаабытыттан мэлдьи бу буҕатыы буоллаҕынан отон биллэр Ньургун Баатыр бу абааһыны охсубут диэн. Бу улаата эһиги мэлдьи билии билии билиитэ хуомнули эдэр герлер хараҥаҕа тыкпыт сырдык буоларын курдук бу билии мэлдьи сырдык буоллун диэн онно эһиэхэ туттара буллун. Оннуттан наградата туох кэлиллибэт. Маны кытта Батапова Агафья Егоровнаҕа грамота Мунтаар улууһун грамота туттарыллар буолла. Васильевич Уолларынан диэн кинигэ бу күрэхтээбиппит. Сотору соторутааҕыта онтон баргыстан олорор буолуохтааххын. Ону эмиэ бэлэх туттарар буоллум. Уонна барыытыгар кытаанах доруобуйаны, моһолордоох эмиэ хаҥа термин толкуйдаатыбыт диэххэ күүстээх иммунитеты барыгытыгар уонна барахайда туруҥ бу манна кэлэҥҥит үчүгэй баай сиргэ оҕолоргутун аҕалыҥ аҕам саастаахтар кэлэн эмиэ хайдыы ситимигэр эмиэ бииргэ кыттыстыннар Онуттан өссө төгүл бу библиотека үлэһиттэригэр эҕэрдэ, чөбайы сылаас, сырдык үлэлии сирдэр миккитигэр, онуттан барытыгар өссө төгүл доруобуйаны ситиһиини. Салгыы өрөгөйдөөх үөрүүнү үллэстэр улуус култууратын уонна айылгытын начальнига Мария Васильевна Кобельянова. Үтүө үмүт күнүн дойдум дьоно уоннатан үтүө үмүт сырдык халлааны, чаҕылхай күнү ыралыыр Саха художественнас күнүнэн уоннатан бүгүҥҥү үөрүүлээх Элгээйибит биир олох сайдыыны кэрэһэлиир уоннатан бу киэҥник хас биирдии киһиэхэ аанын арыйар аныгы хайысхалаах уонна бу билиҥҥи олоххо сөптөөх уонна биллэн туран курдук бар дьону сырдыкка угуйар киин арыллыбытынан өссө төгүл сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэм холкуйан, тоноҕостоох бэйэм тоҥхойон туран барҕа махталбын уонна истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэрбин көҥүллээн. Оту билигин бу туран эрэ аан бастакы бу Уйбаан Нуолур аатынан модельнай библиотека арыллыытыгар бэйэм атын тэрээһиҥҥэ чуҥкуламмын Бу икки сырыытыгар кэлэр үтүө түгэммэр быһылаах диэн өйдөбүл киирдэ. Ол курдук мин билигин толкуйдаан, ыралаан көрдөхпүнэ бу билигин ытык мааны хаастаах дьоннорбут даҕаны уонна кэскил кэнчээри ыччаттарбыт даҕаны эһиги Уйбаан Нуолурдуун тыыннаах эрдэҕинэ алтыспыт дьоммут. Онон хаамай кини арай инникитин тымтыктанан көрбүтэ эбитэ буолуо. Төһөлөөх үөрүө этэй? Батта. Галина Николаевна бииргэ үлэлээн, Татьяна эмиэ бииргэ үлэлээн, отой күүскэ өттүһүчүспүт бу уһуйааччы буоллаҕа дии. Онтон алын сүһүөх оскуолаҕа эмиэ мин аҕыйах кэмҥэ киниэхэ историяҕа үөрэнэ сылдьыбытым. Ол онно буоллаҕыттан сүрүннээн туох ханныгы кэпсээбитин өйдөөбөппүн гынан баран кини олус бу үөрэҕэр үөрэххэ кыһаллыыга ирдиир уонна элбэх сиэр-майгы өттүнэн уонна били киэҥ аартыгар үктэннэрэр улуу учуутал этэ. Онон кини аатын бу өйдөбүнньүгүн Бүгүн художественность күнүгэр итаҥардас сибикки дьөрбөтүн сүгүрүйэн уурубут даҕаны бэйэтэ туспа онобул буолар. Онон мин төһөлөөх үөрүү этэй диэн билигин буоларым эрэ ханаан көрдүм. Оннотон олус диэн үөрүү этэй диэн ханааттан элгээйим дьоно бу маннык сырдык, сылаас уонна кэрэ эйгэннэн тыынар кииннэммиппит уонна бу кииммит өссө бу сайдан, кэскиллэнэн ыччат дьону араас сырдык иилээх олоххо үктэннэрэр киэҥ билиини биэриэ диэн этэн тураммын олус диэн долгуйан турабын. Онутун билиҥҥи дьалхааннаах олоххо кырдьык даҕаны биһиги билигин иннибитин-кэннибитин туох хайдах буолуон төһө да билбэтэрбит бу маннык өйдөбүллээх түгэннэр уонна ыччат дьоммутун инникигэ сырдыкка иһирдиир бу күннэр олохтонон тахсаллара бу биһиги патриотическай санаабытын үөскэтиигэ да буоллун уонна оттон бу олохпутун сыаналыырга да буоллун ону кытта бу биһиги хайдыыбыт кэрэһитэ бу ыччаттарбытыгар туһаайылларын эмиэ билиэх-көрүөх тустаахпыт. Онон буоллаантан бу маннык национальнай проектар олохтонон бүтүн дойду үрдүнэн үлүгэрдээх элбэх бу дьону сырдыкка көҕүтэр уонна угуйар дьиэлэр-уоттар аһылла уонна сайда туралларыттан олус диэн үөрэбин уонна дойдубут бу халалтатыгар улаханнык барҕа махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Оны бүгүн махтанабын мин улууспут аҕа баһылыгар Анатолий Васильевичка. Кини умсанан киэҥ ыырдаах уонна ырааҕы өтө көрөн, арааһы тобулан Һунтаар олоҥхо дойдута диэн ааттатыыга чэ кырдьыктаахтык билиннэххэ умсанан улахан уолталаах түгэни оҥоро сылдьарыттан мин наһаа үөрэбин уонна кини хамаандатыгар киирэн эмиэ бу үлэлии сылдьарбыттан киэн туттабын диэхпин баҕарабын. Уонна Бу холобура тутатына национальнай проекка киирсэн эрэбит. Ол онно биһиэхэ хас биирдии ирдэбилгэ киирсэрбитигэр курдук бу благоустройство баар буолуохтаах, үлэтэ маннык үлэлиэхтээх диэппит кытта үп-харчы көрөн холобура бу маннык үлэни ыытан бу проект иһитистибит диэн этиэх умаарабын. Төһөтүн да иһин хас биирдии проекка олоххо киирэригэр араас докумуоннар уонна ирдэбиллэр бааллар. Ол ирдэбиллэри толордохпуна эбиитэ иһиэҕэ. Уонна махтаныахпын баҕарабын Бу улууспут аҕа баһылыгын солбуйааччы Николай Павловичка, тутуу управлениетыгар уонна өссө биир махталбын аныыбын биһиги бу 10 сыл устата кэскиллээх паайтык халайан кэлбит Гаврил Леонидовичтыгар. Кини оттон бу библиотека тутулларыгар олох сыратын биэрэн, хайаан даҕаны библиотекабыт саҥа дьиэлэниэхтээх диэн бу оһуор култуура киинигэр ситимнээн тутан таһаарбыта бэйэтэ эмиэ туспа онобулла уонна кэнсиэпсийэлээх диэн этиэхпин баҕарабын. Ону иһиттэрэн буоллаҕына түгэнинэн бу кини хаҕылаабытын хайыннаран өссө олус үчүгэйдик хайыннаран бу хаҥа талыллыбыт норуот эрэбилин уонна итэҕэлин ылбыт Байбал Анатольевичка эмиэ эйиэхэ кытаат библиотекаҕар уонна култуура эйгэтигэр эмиэ олох сүҥкэн кылааккын ууран дойдум дьоно бу хайдалларыгын уонна онтон инникилэрэ олох арылхайдык сырдыктык эрэ устарын курдук үлэлэһиҥ диэн эрэнэбин эн эдэргин Ону иһиттэн оттон мин тустаан эҕэрдэлээбэтэҕим. Бу Элгээйим биир дьоро түгэнигэр хаҥа бастакытын бу үөрэх үлэ кэмэ халаммытыгар хаҥа тэрээһиҥҥэ кыттан эрэбин. Ону иһиттэрэн эйиэхэ биллэн турар курдук дойдуҥ дьоно эрэбилэ уонна туох баар эйиэхэ эппит эгэ тыла, алгыс тыла барыта иҥэн барытын кыайан хотуоҥ. Онон буллаан баатыгытын көбөлөһөн үлэлииргитигэр диэн баҕарабын. Уонна махтанабын мин бүгүн Изабелла Ивановнаҕа. Изабелла Ивановна тон культура эйгэтигэр олох хааммай уһуннук уонна тон бу халайар хас биирдиибитин бу культура хайдыытыгар сүҥкэн кылаатын уурбут күндү киһим буолар. Кини буолан тон бу киин библиотекаҕа бэйэтэ библиотека үөрэхтээх буолан халайааччы быһыытынан кинини эрэнэн бу үрдүк олоҕу олордооппун кытта үлэ тиһин быспакка күүстээхтик баран аҥардас Сунтаар миигин ыҥырар диэн ырыа-хоһоон түһүлгэтэ бүтүн бу дойдубут бэйэбит Сахабыт сирин үрдүнэн бу Һунтаардар ыҥыраллар диэн үөрүү үктэллээх этэллэрэ, тыыналлара да элбэх этэр. Онон Ньургуһун литературнай түмсүүбүт эмиэ олус үчүгэйдик олох өйөбүллээхтик үлэлиир дьарыктан ол киэн тутта сүрэхтэнэн долгуйа үөрэбин. Уонна оттон кини бу национальнай проекка бу биһиги этиибититтэн уонна оттон бу министерствоны кытта күүскэ үлэлэһэн олох бу кииристэ. Ону баҥардас бу эрэ буолбатах. Бэйэтин киин библиотекатыгар атын библиотекалар эмиэ хайдах курдук көлөһүнүн тоҕо-тоҕо ырылаахтык үлэлиирин көрө-көрөбүн наһаа астынабын. Онно биир бастыҥ хаһаайччынан кини буолар. Онон Иславан Ехолхан барҕа махтал уонна күүрэн-көтөн бу национальнай проекка 5 миллион ылыммыт бу биһиги бар дьоммутугар бу уунан арыйан эрэрбит таҥна суолталаах түгэн буолар. Уонна бүгүн бу эҕэрдэ куртаах анаан-минээн Татьяна Афанасьевнаҕа ыалдьыт быһыытынан кэлэн турабын. Онон Уйбаан Нуолур аатын үйэлэргэ бу кэрэхсэтэн, үтүө өйдөбүлү биэрэн, кини аатынан киэн тутта сылдьаргытыттан наһаа үөрэбин. Оннутан бу өссө үчүгэй условия олохтонон барыта хатаннын, табылыннын, өссө элбэх проект олоххо киллэриҥ, уонна бу маннык наһаа үчүгэй бу эйгэлээх хахылыы тыыҥҥытын бу оһуор култуура киинин кытта биир ситимнээх үлэҕитин быспакка наһаа үчүгэйдик үлэлээҥ диэн этэн тураммын Татьяна Афанасьевнаҕа култуура халтатын аатыттан эмиэ бэлэхпитин уонна эҕэрдэ тутан туттарабын. Дьоруонутун туох баар кэскиллээх үлэ барыта киһи илиититтэн, өйүттэн, санаатыттан улахан тутулуктаах. Онон мин манна төһө даҕаны бу кэллэ бара иккитэ эрэ сырыттарбын үлэни барытын отчуоттата олорбутум, отчуоттуу да олорбуттара күүскэ. Онтон араас кыра да кыһалҕа түргэнник быһааран, онтон бу барыта хатанаргар, талылларыгар эр дьон кытта олох күүскэ үлэлэһэн, кыргыттар бэркэ үлэлээтилэр. Онон мин бүгүн махтаныахпын баҕарабын Агафья Егоровна. Киниэхэ эмиэ бочуотунай грамота эрдэ гынан баран өссө төгүл чуолаан өссө туттарабын көҥүлүн. Агафья Егоровна түүнү-күнүһү билиммэккэ, отой күүскэ эр дьону кытта күүскэ үлэлэһэн, бу маннык силигин ситэрэн бу кэрэ эйгэ эн эмиэ сүрэҕиҥ, быарыҥ туппут үлэтэ буолар. Онон биир кэскиллээх үлэ түмүктэн билэн диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна өссө даҕаны бу биһиги элгээбит аатын ааттата тур, бу маннык үлэҕэ улаханнык, улаханнык ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Ону эйиэхэ Бүгүн эмиэ саҕалаах үлэни бу манна бүүрэ көтөр дьалларыгар көрдөххө аҥардас сууммантан муоста оҥорон кэллэригэр олох көһөн тиийэн атын наһаа өттүгэр олох үлэлэһэллэригэр ото биллэн турар курдук күүстээх үлэттэн тахсар барыта хэттэ. Онон буоллаҕына бу бочуотунай грамота култуура халтатын киэнин туттарарбын көҥүллээн Елизавета Васильевна Иванова. Кинини ыҥыралаах үлэтигэр Уонна бүгүн махталбын биллэрэбин Хунтаар улууһун култууратын уонна айылгытын хаалтатын аатыттан бу көрөҕүт дии олус үчүгэйдик бу тугун дизайнын табан хатабыллаахтык оҥорбут кыргыттардаахпыт э кинилэр буолла биһиги биир дойдулаахтарбыт онон кэлин кинилэр ааттара олох хас да сиргэ ол эбэтэр ханнык да түгэҥҥэ элбэхтэ иһиллэр буолла диэн этэр буолуо онтон эһиги истиэххит турдаҕа той тэргин уһуйаантан аҕалаан бу элбэх элбэх биһиги Хунтаар олоҥхо дойдутун ааттатар дьиэлэри-уоттары дизайнаан үлэлии хамныы дьыллартан эмээ көрөбүн ыраахтан үөрэбин уонна кинилэргэ оттон махталбын биллэрэбин сэ. Ол курдук почетнай грамотаны, ол эбэтэр биһиги почеттаах наҕараадабытын, култуура халтатын бу наҕараадатын туттарабын көҥүллээн Ольга Борисовнаҕа уонна Лена Борисовнаҕа. Ол эбэтэр Фрейзер Лена Борисовна уонна Михайлова Ольга Борисовна бу дизайннаан ол ситимин киирэн аҕалан кэлин туттарар. Чахчы туох түсүрдээн кыһыллан туран үлэлээтилэр манна олох хайыны быһа хоноһутан бу дьиэҕэ тымныы баайы дьиэҕэ хоноһутаннар олох үлэлээтилэр уонна бу барытын ремонун уотун кырааскатын бу барытын кинилэр бэйэтин дьиэлэр барытын үлэтин барытын кинилэр оҥордулар. Ону биһи кинилэргэ туох сүрдээх диэн улаханнык махтанабыт. Кинилэр дьиэ кэлиэхтээхтэр тугунан биһи киэн туттабыт, тоҕо диэтэххэ бу Ольга уонна Лена биһи киэн туттар орденнаах Александр Данилова Марфа сиэннэрэ буолаллар. Онон эбэлэрин батаннар туох сүрдээх үлэһит кыргыттар диэн санаалар. Онон кинилэргэ өссө төгүл библиотека ситим бары элгээн иһилиэн ааҕааччыларын олохтоохторун ааттарыттан махталбытын тиэрдэбит. Онтон манна хас биирдии үлэлээбит дьоҥҥо эмиэ эҕэрдэлэрин тиэрдээриҥ. Улаханнык махтанаары диэн этих баҕарабын. Тустаах дьоннорго уонна кырдьыктаах манна кэлэр таха онон да төрөппүттэринээн кытта кэлэннэр үлэлии дьыллар диэти кыргыттар ону көрөн киһи үөрэр дии. Итини этэн туран түмүккэ бу биһиги төһө даҕаны иннибитин тымтыктанан көрбөтөр хас биирдии буолар киһи бука баһаас сотун алгыс маанытын куйаар итинин нөҥүө барыла эйэлээх олох туһугар, күөх халлааммыт туһугар, чаҕылхай күммүт сырдыы турарыгар аҕыйах сыллааҕыта хайдах нусха солорбуппутуй Ону аһыныы курдук барыта хатанын табыллын диэн этиэх баҕарабын. Уонна ытык мааны аастаах дьоннорбут эһиги тылгыт иччилээх, эһиги санааҕыт ыралаах, онон буоллаҕына эһиги санаатаххытына уонна да кыайа хоту туттахпытына барытын кыайыахпыт диэн онон этэҥҥэ сып-сырдык бу кэрэ эйгэлээх олоххо үктэниэхпит. Ол үктэнэрбитигэр бу дьиэ уот төһүү күүс буолуоҕа. Бу маннык да түгэннэр буолан ааспыттарын онтон хайдара били туман курдук бүтэн мэлийэрэ эбитэ буоллар диэн уонна инники кэскил кэнчээри ыччаттарбыт Эһиги доҕоттор, эһиги биһиги бу дойдубут уонна бу Арассыыйабыт модун аатын ааттатар күндү ыччаттарбыт буолаллар. Онон эһиги куруутун үөрэ-көтө киирэн манна элбэҕи билиэххит, көрүөххүт, истиэххит уонна олох киэҥ аартыгын киэҥник арыйыаххыт дии саныыбын. Онон барыта хатаныа, табыллыа, санаа хоту буолуоҕа этэ. Оннук эрэ буоллун, үтүөнэр эрэ ылыахха, дойдубут хайда турдун, дойдубут биһиги күөх халлааннаах кэрэ эйгэлээх олохпутун эргиттин диэн бастымаһын аахтым. Тускүлүн түстүүр эҕэрдэ салҕанар, ол курдук тылы биэрэбит улуустааҕы ыччат отделын салайааччытыгар Трофим Алексеевич Ивановка. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо, убаастабыллаах ыалдьыттар. Табастан туран эһигитини бу Коворкин киин, ааҕар киин аһыллыытынан тус бэйэм ааппыттан уонна Хунтаар улууһун ыччатын аатыттан барыларгытын итиэр истинник эҕэрдэлиибин. Бу отуртааҕыта биһиги Хунтаарбытыгар бу Изабелла Ивановна ыҥырыытынан Хунтаар библиотекатыгар ыччат ааҕар хоһоаллыбыта олус интириэһинэй хос буолла диэн уонна инники ыччаттарга анаан элбэх тэрээһиннэр буолуохтара диэн эрэллээхпит. Онтон бүгүн бу национальный проегынан бу үлүгэрдээх ыччат нэһилиэк ыччатыгар, нэһилиэк олохтоохторугар аналлаах манна киин арыллыбыта олус үчүгэй диэн этиэххэ наада. Холобур, бу биһиги 2021 сыл аҕылыныттан бу бүгүҥҥү күҥҥэ дылы ыччат волонтердар Хунтаар улууһун үрдүнэн 5,5 тыһыынча үтүө дьыала оҥоһуллубута. Ол 5,5 үтүө дьыала оҥоһуллубутугар биһиги бу Элгээйи ыччата үлэлииригэр, сайдарыгар, инники бэйэтин көрүүтүн олоххо киллэрэригэр бу маннык курдук центр арыллыбыта биһиэхэ олус үчүгэй диэн этиэххэ наада. Онон маннык курдук кииннэр арылла турдуннар, аһылла турдуннар, тэриллэ турдуннар уонна барыгытыгар бу маннык курдук киин арыллыбытынан уонна государственность күннэр барыгытын өсө төгүл ити истинэҕитийбин көҥүллэн. Ол курдук ото биһиги бу Татьяна Афанасьевнаҕа бу биһиги отделатыттан эҕэрдэ урукпутун туттарбытын көҥүллэн. Онно былырыын биһиги эпипитин курдук бу үтүө дьыл үтүө сылыгар маннык Я волонтер диэн значок бэлэмнээн оҥотторбуппут маннык курдук значогу бу библиотека туттарбын көҥүллээн Элгээйи нэһилиэгэ ыччата манна мустан Элгээйибит Хунтаарбыт улууһайдарын туһугар үтүө дьыалалар тахса турдунар диэн баҕара туттарабын көҥүллээн. Саҥалыы, аныгылыы дизайннаах, саҥа технологияларынан, саҥа кинигэлэринэн хааччыллыбыт Билии храмын аһыллыытын өрөгөйдөөх күнүн үөрүүтүн үллэстэр Элгээбит нэһилиэгин аҕа баһылыга Павел Анатольевич Григорьев. Үтүө күнүнэн Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо, убаастабыллаах ыалдьыттар. Бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ Саха Республикатын Государственнай күнүгэр библиотека утарыллыыта буолла, Уйбан Уолар аатынан. Бу бэлиэ күҥҥэ элбэх вклад оҥорбут Татьяна Афанасьевна Элгээйи библиотеката Гаврил Леонидович улахан үлэни оҥордулар. Бу муостата фундамена уонна бу кафель оҥоһуллара Хонтаар улууһун дьаһалтата улахан махтал Анатолий Васильевичка, Николай Павловичка уонна бу Элгээйи хаһалтата. входной ааны уонна баһаарнай ааны финансируйдаан оҥотторбута. Уонна грант хаччытыгар 5 миллиоҥҥа бу библиотека хаччыланан оҥоһулунна. Оборудование ылынна, мебель, вот, современный. Бу хаҥа таһымнаах библиотекаҕа бу эдэр көлүөнэлэрбит үчүгэйдик билии ыланнар, туһалаах хахыйбыкка туһалаах дьоннор буолуохтара диэн эрэнэбин. Уонна бу бэлиэ күҥҥэ арыллыбытыгар улахан махтал Гаврил Леонидовичка өссө төгүл уонна Анатолий Васильевичка бу Татьяна Афанасьевна лыын бу билсэммин бу кинилэр хата курдук үчүгэй биллим. Бу бары биир хомоҕо буоланнар маны библиотекаларыгар бастаран эрдэ кэлиннэр хасырдытын киһээҥ ылуа открытие бэринэннилэр. Коллектив слаженный, бары биир үлэлииллэр охранниктартан хаалаан тойоттору бары тэҥҥэ манна илдьаллар үөрүүлээх. Онна бу шыллайдык бу анаммыт күммүтүгэр открытие буолла он бииртэн былааннаабытын курдук. Онна бар үчүгэйи бу көлөннөрбүт бу хаҥа современный библиотека хаҥа үөрэхтэригэр билии ылалларыгар үчүгэй буолуо. Уонна бу Иван Степанов уонна Семен Семенов кэлэн ыалдьыттыы сылдьаллар. Бүгүн ситим Элгээйи сайдар эйгэтэ диэн общественный пространство арыллар. Бу туох кабинетка баар буолуо үксүн. Уонна элбэх киһи сылдьар буоллаҕына клубка арыйыахпыт. Онно эмиэ билим бэлэмниһи дьыл ханан баар буолуохтааҕын. Туох ситимэргэ сайдар эйгэтэ диэн основном тугу ыһыал общественное пространство онно биир интэриэстээх дьоннор кэлэннэр мустаннар мунньахтааннар эргээйилэрин хайдарын туһугар этиилэри киллэрэн дьаһалтаҕа дьаһалтаны кытта тэҥ үлэлээн дьаһалта өттүттэн күүс-көмө буолуохпут ол өттүгэр уонна бу манна кэлэн мунньахтыыллара кэпсэтэллэрэ туох безвозмездной основе буолар аренданы төлөөбөттөр кэлиннэр бээлэрин мустаннар манна мунньахтыахтара көсүөхтэрэ уонна икки системный администратордаах буоллубут библиотека үлэһитэ уонна клуб үлэһитэ икки администратордар уонна программный директорбыт администрация үлэһитэ Яковлева Мария Валентиновна уонна лидер диэн баһылык мин буоллум Павел Анатольевич. Вот уонна түһүлгэлэр халайааччылара уонна депутаттарын буолан үлэлэһиэхпит иннэ уонна өссө төгүл улаханныгар диибин Билик аһылына. Ыччат дьоҥҥо төрөөбүт тыл сүмэтин иҥэрбит саха алааһыттан тахсыбыт поэт, учуутал Иван Герасимович Иванов Уйбаан Нолор аймахтарын сценаҕа көрсүөххэйиҥ. Түһүлгэбитигэр, киин түһүлгэҕэ, пожалуйста. Күнлээх күн ыҥырылаах ыалдьыттара, Эргээн нэһилиэгин олохтоохторо. Бүгүн биһиги бу Россия үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Иван Герасимович Иванов, Уйбаан Нолур, убайа Прокопий Герасимович кыргыттара Ульяна, Ксения уонна сиэн Аркадий Геннадьевич уонна кийиит буолан бүгүн бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ сүрдээҕин үөрэн-көтөн тураммыт кэлэн биһиги олохтоох библиотекабыт коллективын, Нэлгээйи нэһилиэгин олохтоохторун бу олус үчүгэй, тупсаҕай көрүҥнээх уонна аныгылыы тииптээх дьэ бу Россия курдук үрдүк национальнай культура бу проегын кыайбыт Биһиги таһаарыылаах үлэлээх библиотекабыт коллективын эҕэрдэлии уонна махтал тылын этэ кэллибит. Иван Герасимович Сунтаар Хаҥалаһыгар төрөөбүтэ, онон саха алааһыгар төрөөбүт, аар айылҕатын кытары алтыспыт, оҕо сааһыттан бу тыа киһитин олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын, майгытын-сигилитин билэн-көрөн улааппыт буолан кини үрдүк культуралаах, киһини олус өйдүүр уонна хас биирдии бу киһини оҕотуттан улаханыгар дылы бииргэ кэпсэтэн, кинилэрдиин алтыһан уонна үөрэххэ тардыһыылаах буолан төһө даҕаны ыарыһаҕын иһин бу учуутал үрдүк аатын ылан үөрэнэн, өр сылларга бу Сиэйэ, Кэппэндээйи, Элгээйи Хоро оскуолаларыгар учууталлаан, завучтаан кэлбитэ. Элгээйи нэһилиэгэр кини кэлэн олорон, бу биһиги аймахха саамай убаастыыр, толлор даҕаны убайбыт этэ. Ол курдук кини бу үөрэххэ олус ирдэбиллээҕэ. Биһиги үөрэхпитин, биһиги олохпутун кини мэлдьи көрөн, сүбэлээн, отчуоттатан олорон кэлбитэ. Ол курдук убайбыт баарыгар бары бииргэ биир тэлгэһэннэн курдук олороммут бу биһиги оскуоланы бүтэрбиппит онтон салгыы кинилэр куоракка көһөннөр син биир биһигини кытары билсиһэ биһиги убайбыт биһигини ыйа кэрдэ олорбута уонна бу олохтоох библиотекаҕа кини аата иҥэриллэн кини үтүө аата үйэтитиллэн Биһиги бу нэһилиэкпитигэр кини аата мэлдьи ааттана турарыттан олус диэн үөрэбит. Иван Герасимович Элгээйитин олус сөбүлүүрэ, ахтара, күннэтэ ыйыталаһа турара. Ол курдук кини Элгээйигэ бу Алаас диэн сцена ветераннарын ансаамбылларын аатын эмиэ кини ааттаабыта. Алаас диэн ааттаныҥ диэн. Бу Туойдаах алааска олорор алаас диэн ааттаныҥ диэн. Аны туран Элгээйибитигэр гимн буолбута хоһоонугар бу ырыа айыллыбыта. Ити эриэккэ сырыылаах Элгээйим сиригэр эһиэкэй биэриэр диэн бу биһиги убайбыт суруйбут хоһоонугар айыллыбыт ырыа буолар. Оскуола оҕолоругар эмиэ Элгээйи Эрэл сааһа диэн эмиэ гимн буолбут ырыатын оскуола оҕолоро толороннор эмиэ биһиги убайбыт аатын ааттата сылдьаллар. Онон буоллаҕына бу бүгүҥҥү үтүө күнүнэн биһиги Элгээйиттэр өссө биир аныгылыы бу сайдыылаах библиотека аһыллыбытынан уонна бу манна сылдьан чахчы киһи саха алааһыгар сылдьар курдук убайбыт кинигэлэриттэн бу уруһуйдананнар, баттаманна саха алааһыгар сылдьар курдук сананан саха киһитэ сахалыы куттаах, бу оҕо аймах сахалыы иитиллэригэр, кини сахабын дэтэн бэйэтин үрдүктүк туттарыгар, сахатын тылын билэригэр, үчүгэйдик саҥарар, иҥэрэр, дьону кытары алтыһар уонна үүнэ-сайда турарыгар бу алаһа аһылларыттан уонна үлэлии турарын кытан биһиги олус үөрэммит, бүгүҥҥү күнүнэн эҕэрдэлиибит. Татьяна Афанасьевнаҕа биһиги аймах бу сэмэй билэхпитин туттарабыт. Уонна салгыы даҕаны маннык ситиһиилээх, үлэлээх буоларгытыгар баҕарабыт. Уонна иккис миссиям диэн Татьяна Афанасьевна барыма Сунтаар улууһун улууһун Сергей Зверев аатынан холбоһуктаах түмэл коллектива бу Элгээйдээҕи библиотека коллективын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлээн эҕэрдэ суругун уонна бэлэҕин бу Элгээйдээҕи фольклор түмэлин сэбиэдиссэйэ буоларбын быһыытынан Татьяна Афанасьевна уонна коллективка туттарабын. Салгыы үтүмэн элбэх эҕэрдэлэргэ кыттыһан туран ырыаннан эҕэрдэтин аныыр Долан Трофимов. Төрөөбүт дойдубан Күннүйэм кичийэ үөрэрэн Таптыыбын айылҕам тыылларыан Күндү киһим Мичийэ үөрэн Кэрэтиэн Мин дойдум султаным Кырдалга Сиппэти чэлгийэн Сүрэхпин көрүтэ Долгуйда кэрэтиэн Мин дойдум султаным Кыахалын күөммүккэ көччүйэн Күөрэкэй үрэхтин истэммиэн Минньигэс сиэйинэн туолабыам Иннэһэй тойугун туойабыам Кэрэтиэн дойдум султаным Кыталыга сиппэтигэлиирэ Сүрэхпин өлүтэ долгутта кэрэтэ дойдум султаным Өлүтэнэн туойар сүрдү Үрдүктэн халлаан устуһунан Үктүрүн быйылыкка устаһалларын Сайынны көстүүттэн күөрэпиэн Сып-сылаас ардахха сүүрэбин Кэрэтиэн мин дойдум султаным Кырдалга сиппэкки чэлгиэн Сүрэхпин өлүттэ, долгутта кэртик Мин дойдум султаным Кэрэтиэн мин дойдум султаным Кырдалга сиппэкки чэлгиэн Сүрэхпин өлүттэ, долгутта кэртик Мин дойдум султаным Сүрэхпин өлүттэ, долгутта кэртик Мин дойдум султаным Күндү бар дьоммут, ситим Элгээйи сайдар эйгэтэ арыллар үөрүүлээх чааһын саҕалыыбыт. Тылы биэрэбит республикатааҕы индустрия будущего тэрилтэ салайааччытыгар Иван Васильевич Степановка. Так, Элгээйи олохтоох дьоно үтүө күнүнэн, онуттан манна бары мустубут дьоҥҥо итин истиҥ арда буолар. Маннык Чубай библиотека арыллыбытыгар уонна бу нэһилиэк уопсайынан олоҕор маннык туохара Чубай энергетикалаах күн буолара уонна маннык Аны аныгылыы библиотека арыллыыта наһаа үчүгэй дии. Ону буоллаҕына мин туох диэхпин баара. 2009 сылга Москваҕа студенныы сылдьан бастакытын маннык курдук библиотека сылдьыбытым. Российская государственная библиотека для молодежи диэн баар. Баар библиотека үлэһиттэрэ билэллэр. Онно тиийэн баран ынырык соһуйбутум библиотека аныгылыы атын форматтаах үлэлиириттэн. Били биһи библиотека дьэттэр наар кинигэ ааҕабыт. Кинигэ ааҕабыт уонна библиотека олордохпутуна олох тыһаман уһаман дииллэрди. Онно олох хамсааһын, тэрээһин, барааһын, кэпсэтээһин, араас тэрээһин бөҕө буолар. Ону Уопсайынан иннэ онно сылдьан көрдөҕүм дии маннык библиотекалар баар буолуохтара диэн онно тугу Элгээйи курдук маннык нэһилиэккэ библиотека баар буолбута оннук форматтаах библиотека баар буолбута олус үчүгэй. Ол олохпут сайдан иһэрэ көстөр буолар дии. Биһи тэрилтэбит индустрия будущего диэн. Ону то аатыгар этиллэ сылдьар инники кэскил туһунан биһи профессионально либит ол туһугар диэн. Онно араас хайысханы билбит, онно биир хайысхабыт диэн тыа сир аһайтарыгар араас проекттар олоххо киллэрэбит, оҥоробут уонна киллэрэбит. Ну, бу ситим диэн истээти, ситим манна логотипа көстөр турар. Эн буквата туспа курулаһа дьэрди. Итиннэ специально эмне курубуппут определенный кодтах закодировано дииллэр. То есть замыслах. То, конечно, манна опциянан тыа дьон хахалы тылы истэрин ордугурдуур диэ буоле. Ардыгар биһи куорат ыччата дьоннот ардыгар нуччалыы тыл туттабыт бо. Онно то биһи көрөрбүтүнэн тыа ырайдарыгар һэм биир куоракка бар олохтон үчүгэй кэлиэхтээх элеменнара. Например, бу холобур быһыытынан бу манна сквер оҥоһулла сылдьар дии. Ити мен комфортная городская среда диэн понятиеттан кэллэ. Бу буоллар дера комфорт таҕайы оскуола билин элбиир. Ол курдук куорат олоҕуттан туох баар үчүгэйин аҕаларга диэн иннэ смысл бар. Сити диэн. Сити английский город диэн. Городской. М диэн маннык этиэххэ мышление диэн, толкуй диэн. Мозговой штурм диэн. Оннотто инникитин бу Сити М үлэлээн истэҕинэ өссө биир М букваттан хааланар проект тахсыахтаах. Ол туһугар биһиги тэрилтэбит ол туһугар аннык эйгэлэри оҥорор. Аны то республикаҕа эһиги төрдүс буолаҕыт. Аннык эйгэ ылыллыбыта. Бастакы эйгэ Сэргэ эйгэтэ Тиит Эбэ диэн нэһилиэккэ баар буолбута Хаҥалас улууһугар. Покровскай били өрүс уҥуор Покровскайтан онно турар нэһилиэккэ. Кинилэр Адьаһын үчүгэйдик күүскэ туруорсан 2009 сылга куоракка биһи үлэлиир бэйэбит эйгэлээхпит точка кипения диэн истибиккит буолуо баар баҕар дьукку буолуо да дьуктаах буолуоххатына куоракка дииллэххинэ бэһэл диэрин проспект Ленина IT парка иһигэр икки сирээгэ бар. Ол онно туруорсаннар оннук эки арыллыбыта. Но кинилэр иннинэ тыа туһугар үлэни ыытарга туруорсуу дьон диэн Дириҥ диэн бөһүөлэктэн, нэһилиэктэн, Чурапчы улууһуттан баһылыга, эмиэ но ол кэмҥэ эдэр баайта, билигин улуус Чурапчы улууһа диэн Архипов Петр. Кини уонна онтон төрүттээх биир эбэр эдэр специалист быһыытынан точка компьютер уонна бу тыһыра 2035 биэс сылга хайдах буолуой диэн вопроска эппиэттииргэ көмөлөһөн диэбиттэрэ. Ол иһин биэр билэҕит, үксэ үксүн ыччат улахан нэһилиэккэ көһөр, куоракка көһөр игин дии. Ол проблематиката бар, онно тыы хаһайсата намтаан хайаан ча дэрэ билбэт курдук неопределенность. Ол вопростарга эппиэттии сылдьан, толкуйдуу сылдьан маннык эйгэни сайдыы эйгэтин эрийиэххэ наада диэн проект таххан кэлэн сыл курдук таххан үлэлии сылдьабыт. Сөп, ону иккиһинэн буоллаҕына бэрдигэстээххэ арыллыбыта бу Сэмэн диэн мин биир эмиэ алтайар үлэлэһэр киһим единомышленнигым Сэмэн Семенов эмиэ манна эһиэхэ эбиэттэн киэһэ үлэһиэ. Онно ынырык горный улуус ынырык били проектный өттүгэр ынырык күүстээх онно кэпсиэҕэ хайдах үдүллэри онно форсайт сессия оҥорбут эмиэ бииргэ Үсүһүнэн буоллаҕа суоттугар олорбута Уус Алдаҥҥа. Онно эппэтим дии ханнык ханнык туохха бу библиотекаҕа уонна культура киинигэр арыллар эйгэ буолар. Манна эһиэнэ сразу биир здание баар дии. Ол иһин бу культура киинин кытта бииргэ үлэлиэхтэрэ диэн саныыбыт. Уонна то Министерство культуры Национальная библиотека уонна РДНТ диэн Республиканский дом народного творчества бииргэ үлэлэһэбит. Кинилэр интэриэстэрэ баар. Именно маннык сайдыы эйгэтэ арылларын курдук. Ол иһин ото бииргэ үлэлэһиэхпит. Уонна инникитин туох буолар? нууччалыы тем сеть сельских пространств развития диэн буолан тахсыахтаах. Сеть бары бииргэ сибээс тэһэн биир аннык организм курдук ситим диэн буолар буолла дии. Бары бииргэ үлэлэһиэхпит. Вот, онно бэйэбитигэр көмөлөһүөхпүт уонна именно аныгылыы тыын киирэрин курдук үлэни ыытар оруоллаах буолар биһиги. Конечно, эһиги били туох диэн маннык традиционный хайысханан биир үлэ бара турар. Она хаҥа тыын киирэр ыччат хааларыгар бу эдэр оҕолор онтон улаатан эдэр көлүөнэ буолан игин бэйэлэрин инникилэрин кэскиллэрин олорбут сирдэригэр сыһыаннаах курдук олоролорун курдук толкуй киириэхтээх, санаа киириэхтээх уонна онно сөптөөх буолуохтаах олор сирдэр. Онно онто биһи көмөлөөх буолуохпут диэн. Сөп, онно элбэҕи этиэхпин баҕарабын. Мин былааммын көрүм эрэ, подсказкабын. Тугу домнубатым да диэн. Онно туох Гаврил Леонидовичтын саалаатахпыт те. Иккитинчэ хүрбэ бииргэ Дьокуускайга кэлэ сылдьан ити үчүгэй маннык үлэни ыыта сылдьар эбиккит киирэн бэйэтэ билсибитэ. Ол иннэ билбэт этим Гаврилы. Ону үчүгэй оннук былааннаһан хайаан мантан Элгээйиттэн хамаанда үөрэммитэ, биһи үөрэтэбит. Балтараа ыйдаах үөрэтэ үөрэх курсун ыытабыт. Онно үөрэммиттэрэ. Онтон салгыы Гаврил үлэтэ бүтэн, Павел Анатольевич Павелдыын билсэн эмиэ тоже куоракка үлэлиир игинтэн били көрсөр этик буолла дии фонд будущего поколения игин. Ону билсэн былааннаһан турабыт. Ол иһин үчүгэй баайтыгы билиэхпит диэханныыбын. Уонна то биир хамаанда курдук үлэлиэххитин наада буолар. Ол курдук лидер ситим диэн буолар. Павел, онтон программный директор диэн роллаах киһи баар буолар. Уонна өссө икки менеджер, администратор диэн баар буолар. Ол дьон эһити кытта үлэлэһэр, түмэр. Уонна ядерная группа диэн баар буолар. Ядерный. Онтон сообщество диэн баар буолар. Ол оннук форматтаах аныгы методологияларынан тэрээһиннэри ыытыахпыт. Ону мин санаабар где-то хин бир бириэмэ наада, маннык результат эффект таххарыгар. Буламмыт туохпут уһун. Уонна то биһи бэйэбит тэрилтэбит коммерческая оха. Билэрги буолла ди НКОлар, коммерческай тэрилтэлэр гранга ин кытталлар конкурстарга, но онно хин үчүгэй проекттары киллэрэн грант сүүйэн маннык эйгэ хайдыы эйгэтэ баар буоларыгар грант игин сүүйэбит. Онно оснащениеҕа диэн эмиэ хаччы көдьүүр буолуохпут диэн. Ол курдук бу ноутбук грант үбүнэн ыламмыт бу ситим хайдыы эйгэтэ эйгэтигэр өссө биир компьютер киирэр ноутбук. Павелга тутары Тону именно манна дьон кэлэн үлэлииригэр туттарыгар диэн аналаах болун, онно элбэх эмиэ атын граннары сүүйүн ити компьютердэргэ онно элбэх хаччы киириэ диэн тоҕо диэтэр биһи үлэлэһэр бөһүөлэктэрбитигэр действительно хаччы кэлэр. Биһи бэйэ биэрбэппит. Биһи пока баайа буолбут хаччы түгэтэ. Ол да буоллар өй төй биэрэн, инструмент биэрэн, үөрэтэн грант быһыытынан араас субсидия киирэрин курдук отто көмөлөһөбүт. Дьэ билигин ситим Элгээйи сайдар эйгэтин үлэтин сүрүннүүргэ, икки өттүттэн сөбүлэҥ түһэриигэ Элгээбит нэһилиэгин аҕа баһылыгын Павел Анатольевиһы ыҥырабыт уонна Индустрия будущего тэрилтэ салайааччыта Иван Васильевичтыын дьэ билигин илии баттаһаллар. Яхатская үрэххэйин бу эмиэ биир Элгээбит нэһилиэгэр эмиэ биир Ситим сайдарар эйгэтэ киэҥ бырайыактар олоххо киирэ турдуннар. Сайдыы ситимэ ситим Элгээйигэ бүгүн аһылынна. Эҕэрдэлээн кэлэҕин. Саҥа сахатын салайсар, ситиһиилээх үлэ таҕыстын. Бу маннык соглашение биллэр да? Маннык соглашение буллаҕына бу маннык хайдыы эйгэтэ баар буоларыгар баттаһабыт. Уонна сүрүн сыала диэн аныгылыы сайдыы киирэригэр стратегическое партнерство, долгосрочное эффективное взаимовыгодное сотрудничество буоларын туһугар диэн соглашение буолар. Оннуттан манна ис хоһооно уһун элбэх, барытын эппэппин, үксэ буолар. Махтал. Бу кэскиллээх үлэҕэ илии баттанна. Салгыы биһиги эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит, биһиги ыалдьыппытыгар Бэрдьигэстээх сайдар ситимэ программнай директорыгар Семен Олегович Семеновка. Пожалуйста. Үтүө күн буолтун ол күндү Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо, улуус дьаһалтатыттан кэлбит коллегаларбар Таргыытытык бу бастан туран бу сүрдээх үчүгэй тупсаҕай сырдык сылаас дьиэҕэ киирбиккитинэн итии-истиҥник эҕэрдэлэрбит баҕарабыт уонна оттон бу бэйэм ити билсиһиннэрбин курдук пространство развития сети бэрдигэстээхтэн программа директор буолан бэйэм буланна инники улуус администрациятыгар специалист по работе СНК үлэлиһи общественный тэрилтэлэри кытары оттон үлэ тардыыта ордук туһалаах уонна ордук сатабыллаах буоларын наадатыгар библиотекаҕа көспүтүм. Аны билигин библиотека быһыытынан үлэлиибин. Бу именно библиотека иһинэн пространство развития программной директорынан. Оттон бүгүн Пусть обеда Дьэтилиэри курдук бу активнай киэҥ көрүүлээх дьоннор кытары эмиэ атахтарсын олорон сайт сессия ыыппыт проектнай үлэни уонна оттон ол чэрчитинэн оҥоһуллан тахсыбыт проекттары потом өссө чочуйан уже грантовай конкурстарга кыттан кыттыган онукка киирэригэр сүбэ-ама көмө буолуохпут диэн этэбин эрэнэрэбин холобура Биһиги улууска бу проектнай үлэннэн күүскэ 2016 сылаатын хаалында көрбүт этэрэр буолара. Онно ол саҕалааһыҥҥа бу иннэ некоммерческай тэрилтэлэр биирдиилээн иккилээн эрэ проекттары ылаллар этэ. Онтон уже системнай үлэ барбытыгар улуус дьаһалтатыттан поддержка баран үп көрүллэн уже билиҥҥи кэмҥэ холобур киһиргэммэккэ эрэ эттэххэ стабильно тылга улус үрдүнэн уже үрдэ үс сүрдэ биэс грант проект кыайыыны ыларыһы истибит ол ата уопсай суммата 10 миллионтан тахса харчыны киллэрэллэр бу общественнай тэрилтэлэр обычный общественный тэрилтэлэр ол иһин булаан бу проектын үлэҕэ бу пространство ситим хайысхата ити хайысханан үлэлиир сүрдээх наада диэн тоҕо диэн биһиги дьоннорбут куруутун общественниктарбыт сүрдээх элбэх идеялаахтар, сүрдээх киэҥ көрүүлээхтэр, онтуларын барытын просто бу проект быһыытынан тэҥҥэ дьаһалтаны кытары бу третье место экранная площадка буолар, бу ситим библиотека эмиэ буолуохтаах диэн бу дьаһалта, власти, былаас, бизнес уонна общество биир санааҕа киирэннэр түмсэн үлэлиир сирдэрэ бу эһиэхэ эмиэ арыллыбытынан итии өстөбүл Андрей уонна үлэлэһиэхпитин Махтал. Салгыы эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит. Петр Хрисантович Староватов аатынан Элгээйи оскуолатын үөрэххэ залугар Вячеслав Климентьевич Сафоновка. Күн күндү Элгээйи олохтоохторо, убаастабыллаах ыалдьыттар, ол курдук бүгүн эдэргэ элекке сыралаах Элгээйибит нэһилиэгэ сүрдээх үөрүүлээх, сүрдээх бэлиэ күнүннэ. Ол курдук бу биһиги нэһилиэкпитин аһыллыбыт саҥатыыннаах ситим эйгэтэ, ону кытта була бу биһиги бары киэн туттар киһибит Уйбаан Улураатын үгэр библиотекабыт коллектива хаҥа дьиэ үктэммиттэринэн ити истиҥник эҕэрдэлээх буолуохтун. Ол курдук буолан бу хаҥатыын эйгэбит биһиги кэнчээри ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар хайдалларга сүрдээх сэниэ күүс эбит диэн эрэнэбит. Ону кытары итилибитин курдук бу дьон түмсэн, дьон тоҕуоруһа мустан манна хаҥыдыы киириэхтэрэ нэһилиэкпитигэр эбии хамсааһын тахсарыгар, хайдыы барарыгар үрдээх төһүү күүс буола диэн биһиги эрэллээхпит. Ону тэҥэ бу библиотеканы кытта биһиги үрдээх итиннээхтик үлэлии олоробут. Араас тэрээһиннэри, араас бу оҕолорбутугар аналлаах аһаҕас уруоктары, библиотечнай уруоктары наар ыытабыт. Ол курдук итимнээх үлэбит халгыы барытын халгыы өссө элбэх итиһиини аҕаллын диэн туран, бу Уйбаан Олорун атынан библиотека коллективыгар биһиги эҕэрдэ уруккутун тутарбытын көҥүллээх. Салгыы бүгүҥҥү үөрүүнү кэллилэр Дьүһүйүү фольклорнай ансамбль. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн өссө төгүл Элгээйибит сирин олохтоохторо, ыалдьыттарбыт. Биһиги бу бүгүн үөрүүлээх күҥҥэ бары муста тоҕуоруһан Уйбаан Уолук аатынан модельнай библиотека коллективыгар Культура федеральнай национальнай проегынан саҥардыллан бу тупсаҕай аныгылыы көрүҥнэммитинэн уонна ситим Элгээйи сайдар эйгэтэ аһыллыытын күнүнэн Эһиэхэ эйэҕэс эҕэрдэтин аныыбыт. Сүрэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, чэгиэн туругу, истиҥ иһирэх ааҕааччыларын. Бу саҥа тупсаҕай дьиэҕит оҕо аймах, дьон-сэргэ үүнэ-сайда турарыгар төһүү күүс буолан, инники көлүөнэ кэскилин түстээтин. Сахалыы айхал тылынан алгыспытын аныыбыт, урааҥхайдыы уруй тылынан уйгуну түстүүбүт. Диэн туран, биһиги ансаамбылбыт кыттааччыта Татьяна Афанасьевна уонна бу бииргэ үлэлиир коллективыгар бэйэбит сэмэй бэлэх күн туттарбытын көҥүллээ. Салгыы эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит. Саха Республикатын култууратын туйгуна, Элгээн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Анастасия Павловна Михайлова пожалуйста. Эҕэрдэҕэ кыттыһан тураммын бу биһиги Элгээйдээҕи Кулуһун түмсүү литературнай түмсүү аатыттан эмиэ кыра сэмэй бэлэхпитин бу библиотека ситимигэр үлэлиир үлэһиттэргэ, коллективыгар эҕэрдэбитин тиэрдэттиннэр. Үтүө мааны дьоммут-сэргэбит сахалар, оттон дьэбин судаарыстыбаннас күнүнэн, ол дьэбин сахалыы даҕаны эбэҥкилии да таҥнан дьэ кэллим талаас. Оттон дьэ маны диэттэхпинэ дьэ уһуннукта антах кэлэр буолаһар табыла. Онон бала дьэ манна оттон библиотекаҕа сылдьан кырабыттан итэбин баллаа дии. Онон библиотека диэн просто билиини, көрүүнү отой биллэрэр үтүө мааны сир буолар. Онон онтубут өссө хайдан, булубу кытта иһитиннээх ырыа үҥкүү бүтүннүүтүн сахалыйар курдук буолан таҕыста быһыылаах манна диэн эттэххэ, өссө хороҕу ирдээбэтим. Ону тэн туох бараан дүнүн кытар үҥкүүттэн ырыаттан кытар бисэллэрэ буолу өссө Онон мин дьэ бу бэйэм ханаабын эҕэрдэм тиэрдэхпин баҕарабын Афанасьевнаҕа, Татьянаҕа. Дьэ бу туох диэххэ мин буоллаҕына туох даҕаны аһара бэйэм даҕаны ырыа куттаах чүөчэ диэххэ эмэ диэххэ Онон буоллаҕына ырыабыт тойукпут биһиэнэ эмиэ хоһоонтон таххар уонна бу ырыа эмиэ киһи ис дууһатыттан таххар бу эһиги айар туоххут темаҕыт эмиэ бэйэҕит эмиэ айар дьоннор эмиэ эһиги дууһаҕытыттан эһиги куккутуттан таххар буоллаҕа дии онон буолан мин дьэ бу ханаан ахтан аһарыхпын баҕарабын бу Сунтаар диэн ханнык тылы оҕолор Сунтаар диэн ханнык хахы тыла да туох тыла да Эбэҥки вот. Онто кутана диэн, мин кутанаттан төрүттээхпин. Эмиэ эбэҥки диэн. Онон бу хаарамараммын диэмин бу хайдары ол диэкиттэн эмиэ куттаах үрдээх хаастаах эбиппин. Ол былыргыттан эбит. Тоҕо диэтэхпинэ бу бастакы мин ыллаабыт ырыам дьон истиҥэрэ да маннык диэн ийэкэм диэн ырыа биир поэт оны биэрбит буолартан истибит кытта буолла. Биэрбит ыллаан иһитиннэрэн. Удолгун айана учах бур көлө уһунта сүрэххэ ойдуаран аргыста уйулҕан ыралаах сомотох тулаайах ийэкэм уҥуоҕар эргиллэн иһэбин ийэкэм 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 эрэйдээх эмиийиҥ сылааһын иэдэспэр иҥэрэн минньигэс үккүнэн мэйбин эргитэн оккунньах суоһунан уҥара куһаргын умнубат баҕаттан уйарҕан иһэбин ийэкэм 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 эрэйдээх ити тыллар үчүгэй баай тыллар буруйбут Николай Пробыкин диэн эбэҥки киһитэ. Ол бу котокуну дьэ бу кинигэттэн буламмын, бу кимий диэммин эмэ ааҕаммын, бэйэбэр биһиги төһөннөн сааһыраан даҕаны биһиги билбэппит көрбөппүт буолай буоллаҕайбын хаастаах дьоҥҥо. Онтон Николай Пробыкин эбэҥки киһитэ эбит. Онтон өссө биһиги бэйэбит дьэ киһибит суруйааччыбыт Леонид Попов Бляхпатотон Бухунтаарга народный биһиги бастакы суруйааччыбыт Бухунтаар улууһугар дьахабыны. Онтон иккис ити сайа буолла дьэ. Онон дьэ кини банна эмиэ биһиги төрүттэрбитин билэр быһыылаах тус хоту үөскээбит буоламмын диэн аны хоһоонноох. Ону мин дьэһиэхэ кыра оҕустук эмиһэгэтэн ыллыы түһүөм дыаҕата. Тус хоту үөскээбит буоламмын Долгуйаммыт дойдум нэкэстинэ тылбын даата. Араҕас харахтаах эбиппин, хас булдум хаамарын кыҥаммын, бу курдук харахтаах эбиппин. Тус хоту үөскээбит буоламмын, эҥэркэй куоластаах эбиппин, эһиэкэй этэммин туойаммын, бу курдук куоластаах эбиппин. Тус хоту үөскээбит буоламмын, арыйдама дьаҕар эбиппин, тайҕаны тайана сылдьаммын. Бу курдук атахтаах эбиппин. Сууланан кэргэн Анастасия Павловнаҕа махтал. Дьэрэ күндү бар дьоммут саҥа кэм библиотекатын кэпсииригэр тылы биэрэбит. Уйбаан Нолур аатынан модельнай библиотека сүрүн библиотекарыгар Татьяна Афанасьевна Семеноваҕа. Баһаалыста. Ытык-мааны ыалдьыттар, Эргээбит нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, ааҕааччыларбыт, аан бастатан туран бу үөрүүлээх күҥҥэ эһиги алгыс тыллаах эҕэрдэҕит, махталгыт иһин ис сүрэхпититтэн эмиэ махталбытын тиэрдэрбитин көҥүллээн. Бүгүн биһиги тапталлаах Сахабыт сирин өрөгөйдөөх күнүгэр бу алгыс түспүт туойдаах алааска киирбэт күннээх аан дойду биһигэ буолбут Билии кыһатын алаһа дьиэтэ бу Бүлүү бөлөх оройуонугар аан бастаан федеральнай таһымнаах модельнай статустаах библиотека буолбутунан бары ааҕааччыларбытын Эргээбит нэһилиэгин олохтоохторун биһиги эмиэ коллектив ааттан үс сүрэхпиттэн эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Уйбаан Нуолур эппитинии бу кэрэ Бүлүү биэрэгэ дойдулаах, сэбирдэх таптаабыт сиккиэрэ салгыннаах Элгээбит сиригэр эһиэкэй дьиэрэйдэ. Ол курдук чахчы даҕаны биһиги Элгээбитигэр бүгүн үөрүү-көтүү өргөйө үүннэ. Ити курдук этэн туран, бу биһиги библиотекабыт саҥалыы тыыннанан киириитигэр туох да сүрдээх улууспут дьаһалтата, нэһилиэкпит дьаһалтата уонна бары культура халамтата биһигини киинниир Сунтаардааҕы кииннэммит библиотечнай ситим туох да сүрдээх улаханнык үлэлээннэр бу улахан таһымнаах библиотека бу бүгүн киирэр өрөгөйдөөх күнэ үүннэ. Онон син биир бу үөрүүлээх күҥҥэ биһиги кинилэргэ дьоҕус да буолларбыт, коллектив буолларбыт, бэйэбит махтал тылларбытын уонна сэмэй бэлэхтэрбитин туттарарбытын көҥүллээн. Ол курдук Анатолий Васильевич улуус баһылыга бу биһиги библиотекабыт өссө да саҕаланыа инниттэн бу мөлүйүөн аҥаара харчыны маҥнай биэрэн туох да сүрдээҕин үөрэн-көтөн Гаврил Леонидовичтыын бу дьиэни оҥорбуттара. Ол кэнниттэн бу Уйбаан Нуолурга аналлаах бүүскэ эмиэ сүрдээх элбэх сууманы биэрэн көмөлөспүттэрэ. Онтон благоустройство тутуутугар уонна бу муоста тутуут муостабытын оҥорооһунугар ыалай 1 800 000 тыһыынчаны көрбүттэрэ. Дьэ итини этэн тураммыт киниэхэ бэйэбит махтал тылбытын уонна сэмэй бэлэхпитин тиэрдибитигэр. Махтал тылбытын этэбит. Итини барытын эмиэ бэйэтин тылынан тиэрдэн уонна сүүрэн-көтөн бу сүрдээх улахан суумалаах үбү көрүүгэ биһиги биир дойдулаахпыт, кыыспыт уонна улууспут депутата Мария Васильевна Татьянова сүрдээхтик үлэлээн бу маннык ситиигэ тиэн кэллибит. Онон киниэхэ бэйэбит эмиэ махтал тылбытын уонна бу сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүлээн. Ытыктабыллаах Изабелла Ивановна уонна Сунтаардааҕы кииннэммит библиотечнай ситим коллектива кырдьык даҕаны туох да күүстээх үлэни документация да өттүгэр туох баар үлэтин барытын оҥорбут коллективпытыгар бу бүгүҥҥү күн үөрүүтүн үллэстэрэ турар кэммитигэр эмиэ биир да өрөбүлэ суох нэдиэлэ нэдиэлэҕэ хаста да тахсаннар бу күн арыллан турарыттан эмиэ сүрдээҕин үөрэн уонна махтанан туран бэйэбит махтал тылбытын сэмэй олохтоох дьаһалтабытыгар Гаврил Леонидовичка эмиэ сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн тураммыт эмиэ махтал сурукпутун уонна сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүлэ. Бары кэпсээбиттэрин курдук бу биһиги 127 квадратнай метрдээх бу библиотекабытыгар сүрдээх атын саҥалыы, сахалыы тыыннаах дизайны оҥорбут. биһиги Сунтаарбыт кэскиллээх, туох да сүрдээх үлэһит, айымньылаах кыргыттар биһиэхэ дьолбутугар түбэһэннэр бу Изабелла Ивановналаах булан биэрэннэр бу киһи хараҕа халтарыйар, киһи дууһата ылынар уонна барыта сүрдээх философскай толкуйунан оҥоһуллубут дизайннаах библиотека киирэн олороҕут. Онон бу Ольга Борисовна уонна Лена Борисовналар диэн икки ини-бии кыргыттарбытын сүрдээх эмэ махтанабыт уонна бэйэбит махтал туттарбытын, сэмэй бэлэхтэрбитин туттарарбытын көрүсэбит. Биһиэхэ өрүү тирэх уонна өйөбүл буолар биһиги саамай эмэ ытыктыыр, убаастыыр коллективпыт Оһуор культура киинэ буолар. Ол курдук биһиги бу библиотекабыт оҥоһуллар кэмигэр бэйэлэрин кулууптарын туох да барытын биэрэн тураннар биһиги онно сүрдээх туох даҕаны биир да күнү өрөөбөккө эмиэ үлэбитин быспакка үлэлии олордубут. Онон ытыктабыллаах Владимир Николаевичка эмиэ туох да сүрэхтээх бэри сүгүрүйэн махтанан тураммыт эмиэ махтал тыллаах эҕэрдэбитин уонна сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллэр. Биһиги ыытар үлэлэрбитигэр, туох баар проектарбытыгар, туох баар мероприятиеларбыт ити барыта үрдүк таһымнаахтык баралларыгар саамай бэйэтин идеятын, туох баар толкуйун барытын биһиэхэ биэрэр. Бу Эльвира Самойловна биһиги Оҕор культурабыт киинин главнай режиссера, онон киниэхэ эмиэ сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн махтал тылларын, саамай истиҥ тылларын эмиэ анаан тураммыт, эҕэрдэбитин, сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Биһиги бу библиотекабытыгар туох да бу техническое благоустройство оҥорооһуна, бу системабыт тардыытыгар эмиэ бу дьоннору уох биһи хайдахтаҕына маннык эмиэ киирэ суохпут эбитэ буолуо курдук Леонид Кимович уонна быйыл иккиэн бу иккиэн сүрдээх үлэһит Григорий Поленович диэн Эргээбит нэһилиэгин быйыл бочуоттаах олохтоохторо үрдүк аатын ылбыт ытык дьоннорбутугар эмиэ туох да сүрдээх махтанан турабыт эйиэхэ эҕэрдэ суруктарбытын туттарарбытын көҥүллээн биһиги эмиэ туох күүтүбүттээҕин көмөлөһө туруохпут эрэнэбит. Дьэ ити курдук этэн туран, бу 2004 сыллаахха Сунтаар депутаттарын мунньаҕынан бу биһиги биир дойдулаахпыт, улахан букваттан суруллар учуутал Саха литературата диэн ааттанар айылгылаах аан дойдуга бэйэтэ алаас сыттаах айымньылаах Уйбаан Нуолур аатын биһиэхэ иҥэрбиттэрэ. Ол курдук 2004 сылтан биһиги бу биир дойдулаахпыт Уйбаан Нуолур аатын сүгэн кини айымньыларын ыччат дьоҥҥо тиэрдэ, үйэтитэ сылдьарбытынан киэн туттабыт. Уонна бу дьэ библиотекабыт туһунан эһиэхэ Үс хоһоонун кэпсиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук бу эпиппит курдук 127 квадратнай метрэлээх библиотекабытыгар түөрт зонаҕа оҥоһулунна. Ол курдук барыта сахалыы тыыннанна. Көрбүккүт курдук биһиги ыйынньыкпыт, билигин ыйынньыкпыт саха алааһыгар майгынныыр. Ол курдук хайа баҕарар саха киһитэ алааска кэллэҕинэ кинини сэргэҕэ бу атын баайан көрсөллөр. Ол курдук биһиги ресепшн диэн бу ааҕааччыларбытын көрсөр сирбит. Бу сэргэнэн көрдөрүллэн турар. Онтон дьон-сэргэ дьэ кэлэн бу манна хаһыат, сурунаал ааҕар читальный зал билии түһүлгэтэ бу алаһа дьиэлээх балаҕан тэлгэһэ курдук ойууланан турар. Онтон коворкинг центр диэн бу алааска киһи бэйэтин санааттан оонньуур, көрүлүүр, туох баар үөрүүтүн-көтүүтүн таһаарар сирэ бу коворкинг центр диэн бу бу туран көрөр курдук итиннээх ханнык баара сааттан тутулга суох дьон ыччат да дьон саастаах да дьон дьиэ кэргэн кэлэннэр бэйэлэрин баҕа санааларынан кэлэннэр дьарыктанан сайдан барар сирдэрэ диэн буолар. Онтон оҕо хоһон көрдүгүт ити кулунчуктар сүрэҕин дьаллара көстөр уонна ыччат хоһо дьэ бу ойуур саҕатыгар баран ыччаттар бүтүн күлэн, оһуокайдаан, ыллаан-туойан, аһаа бу үрдүккэ хотой көтөрүн курдук сайдар сирдэрэ диэн бу турар. Бу өҥө өҥө кытта барыта туспа туохтаах бу оранжевай өҥ диэн энергия ыччат өҥө диэн буолар. Ол иһин бу өҥүн бу маннык Онтон дьэ бу көрөргүт курдук саха киһитигэр эбээт хаппахчы диэн баар буолар. Саамай онно били кистэлин, туох хаамардыан ылааҕын уурар курдук, ол курдук биһиги офиспыт ити хаппахчы диэн ааттанар. Онтон бу утары көрөн турар Элгээскэ модельная библиотека имени Уйбаана Нолура диэн ити биһиги концепциябыт. Көрөргө курдук Уйбаан Нолур бу алаас диэн теманы олох ылан туран чахчы даҕаны алаас темаҕа кини саха дьонун сиэригэр бу алаас тематын ыламмын бу үөрэргэ кэлбит ситими тугунан эрэ байыттарбын диэн санаалаах кэлэн кини сүрдээх бу тоҕус кинигэни ааҕааччыларыгар хаалларбыта уонна дьэ бу өҥүн көрөҕүт оҕолор. Бу күөх өҥ. Сахаларга күөх өҥ диэн быйаҥ, сайдыы, кэскил өҥө буолар уонна биллэн турар биһиги Уйбаан буолбутун кытта алаас диэн тыынара. Онтон дьэ бу төгүрүк ойуута бэйэтэ алаас, ону тэҥэ круг, күн уонна бесконечность диэн өйдөбүллээх. Ол курдук саха тыыннаах саха киһитэ төрөөбүт алааһыгар сахалыы куттаах, сахалыы тыыннаах буоллаҕына, бэйэтин дойдутугар хаамаара эмиэ талаһа туруоҕа уонна төһө даҕаны бу алаас аартыгыттан ыыра кэҥээбитин да иһин кини төрөөбүт дойдутугар эргиллэ турар диэн бу символ. Онтон ол дьэ хатыылаах ыскааппытыгар хаамай биһиги эмиэ чулуу айымньыларбытын урдубут ол курдук саха омук шедевра олоҥхо, онтон ол кэнниттэн Макс Ржевскэй курдук улуу айанньыттар, учуонайдар кэлэн биһиги дойдубутун үөрэппит ити улахан үлэлэрэ киирэн тураллар. Ону тэҥэ Платон Ойуунскай уонна Өксөкүлээх Өлөксөй ити кинигэлэрин тоҕо уурдубут диир эбит буоллахпытына, бу биһиги урукку кэм эбитэ буоллар ити кинилэр улахан ойуттар буолуохтара буолуо. Онтон сайдыы буолан бу поэттартан улахан поэттар биһиги бөлүһүөктэрбит уонна биһиги сайдыыбытын инники бөлүһүөктэн көрбүт суруйааччыларбыт кинигэлэр турдулар. Ол курдук Өксөкүлээх Өлөксөй Ойуун түүлэ уонна Платон Ойуунскай Кыһыл ойуун диэн сүрдээх айымньылара күн бүгүн даҕаны учуонайдар бу туох диэн инники кинилэр идеяларын өссө даҕаны таһымыгар тахса иликпит диэн кинилэр бэйэлэрин сыаналыыллар. Ол курдук хас биирдии манна кэлбит ааҕааччы бэйэтин ааҕар таһыма үрдээн, бу Ойуунускай, Өксөкүлээх Өлөксөй курдук айымньылары бэйэтин толкуйунан, бэйэтин санаатын этэр кыахтаах ааҕааччылар буолалларыгар баҕаран тураммыт биһиги итиннэ уурдубут. Ону тэҥэ биһиги библиотекабытыгар 1939 сылтан сылга тахсыбыт кинигэлэрбит уонна уруккуттан биһиги эбэлэрбит, эһэлэрбит олох кымна сылдьан аахпыт кинигэлэрэ турдулар. Ону тэҥэ биһиги Кэбик нэһилиэгэ диэн оттон патриотическай өйдөөх санаалаах ыччаттар буоллуннар диэммит биһиги Кэбик нэһилиэгин саамай киэн туттар кинигэлэрбитин итиннэ уурдубут. Туох баар бу бу Ксения Прокопьевна эмиэ бэлиэтии көрбүтүн курдук бу оннооҕор Күннүкпүт сабытыгар Уйбаан Нолорго туһунан суруйбут. Саха суруйааччыларын тыллара өстөрө барыта кинтэн Агния Егоровнаҕа Тоҕо кини бу алаас уонна нуолур диир эбит буоллахпытына, алаас диэн бу саха киһитигэр аан дойдута аатар-сиэтэр, дурда-хахха буолар сирэ. Ону тэҥэ хас биирдии киһиэхэ күнэ бу алааһыттан тахсар, күнэ алааһыгар киирэр. Сахаҕа аан дойдута бу алааһа диэн өйдөбүллээх диэммит биһиги туох баар барытын сахалыы тыыннаммыт библиотекабытыгар биһиги оҕолорбут, ыччаттарбыт сахалыы толкуйдаах, сахалыы куттаах, сахалыы тыллаах буоллуннар диэн ити ис хоһоонноммут библиотекаҕа эһи киирэн турар. Көрөргүт курдук оннооҕор бу турардуохпут бэйэтэ сэргэ. Сэргэ эмиэ эмиэ саха ытык символа буолар. Онтон дьэ бу барыта биһиги мөлүйүөн курдук суумалаах тыһыынча саҥа кинигэнэн биһиги библиотекабыт фондата хаҥатылынна. Ол курдук саамай бастыҥ издательстволарга, айар издательстволарга тахсыбыт кинигэлэр биһиги ыччаттарбытыгар, ааҕааччыларбытыгар киирэннэр библиотекаттар хаҥаттылар. Ону тэҥэ туох даҕаны саҥа инновационнай оргтехниканан байытыллан биһиги ааҕааччыларбытыгар биэрэр өҥөбүт өссө элбээтэ. Дьэ ол дьэ туох техникалара кэлбиттэрин дьэ эһиэхэ биһиги кииннэммит библиотечнай ситим үлэһиттэрэ барытын быһааран көрдөрөн биэриэхтэрэ. Ол курдук оҕолорбутугар графическай планшеттар, ону тэҥэ звукозаписывающай микрофоннар, сканердыыр уонна сыалай кинигэни сканердыыр сканердар бу оҕолорго оонньуур. Сергей Петрович ханна Петрович. Дьэ курдук сүрдээх биһиги библиотекабыт бардын көрдөрөҕүн да. Бу буоллаҕына хас баҕарар киһи кэлэр манна Бу оҕоторо киһи оонньообот, хас баҕарар буолан манна кэлэн дьэ бэйэҕин сынньалаҥ кэмигэр даҕаны бэйэлэрин билиилэрин хаҥатарга туох баартыгар туһаныллар. Дома сыаппытын төһөп, шахмат даҕаны туох барыта. Компьютер курдук эмэ буолар манна. Интернет холбонор да? Сунтаарбыт сонно Барта бар. Оны тэҥэ били Дьэ манна хылларынан 2025 сыллаах холобар электронной версия барда. Билигин хаһыаттартан ити аһара билигин. Дьэ, бу курдук. Хаһыат кэрэһэлиир туох барда ити мартан ылан материаллары барда. Хас биирдиитин сканируйтан. Национальная электронная библиотека уже запростан договор бастастыбыт библиотека Российская государственная библиотека кытта онон билигин улахан российскай хранилище бар кинигэлэртэн запрос атахтанамааттан эмиэ ылааҕытсы. Ну, уонна национальная библиотека, билиги сайт эмиэ манна киирэ турар. Онон онон сразу манна эмиэ киирэ. Интернетка холбонор. Бу интерактивная панель эмиэ барытын итинник же туһанаҕын. Бу интерактивная панель вебинардарга, семинардарга да ыытарга, Zoom нөҥүө тахсарга барыта үлэлиир. Онон бэйэтэ эмиэ функцията ровно туохтаах курдук интерактивная барытын эмиэ туһанан сөп. Эм онон тон доруобуйаны хааччахтаах дьоннорбутугар эмиэ үлэ ыытабыт. Ол курдук билигин хараҕынан мөлтөхтүк көрөр дьон электроннай лупалыыбыт. Онон итиннэ Хаһыат, сурунаал бэлэм турар. Уоттарын интернет, онно тустарынан иитиллэр. Уонна ыччат хоһулус көрдөрүбүт. Отун хааны буоланы би фондабыт, ол курдук биһиэхэ быйыл эли успуса финансирование 200 тыһыынча уонна федеральный үптэн 300 тыһыынча холкуойга тыһыынча кэриҥэ кинигэни фондан хаҥаттыбыт. Тоҕо диэтэххэ билигин бу бигэ библиотека 4 тыһыынча тахса фондалаах буолан тыһыынчаҕа тиийбит. Онон хаамай кинигэ фондата туустаҕына ааҕааччылар буоллаҕына биһиги ылбыт кинигэ фондата үлэлиибит. Төһө даҕаны билигин били электронный кинигэ үйэтэ диэтэлэр реально кумааҕы кинигэлэр аһарбыттайбыт. Онон була кинигэбит фонда наһаа хаҥаата сахалыы даҕаны айар издательствоттан Султанбыт бэйэтин улууһун туһунан кэпсэтиэн элбэхтик ыллыбыт уонна били сайдыылалаах ыччаттар оҕолорун Төрө аныгы ыччат отделыгар киирэбит. Бэйэ туспа ыччаттар мустар, түмсэр сирдэрэ бу буолуоҕа. Ол курдук кинигэтэ барыта эмиэ олох саҥа фонда буолла. Ол курдук биһиэхэ эмиэ патриотическай өйү-санааны угар курдук аан бу биһиги аан дойдуттан саҕалаан сахабыт сирин лидердэрин кинигэлэрэ ону тэҥэ Россиябыт саамай Россиябыт бу модун Россия туһунан кэпсиир бары энциклопедиялар, ону тэҥэ аан дойдуну анаарар кинигэлэр бары бу манна турдулар. Ону тэҥэ манна оҕолорбут саамай да ыччат дьоммут ханнык баҕарар бу Элгээйигэ олороннор аан дойду музейдарын, экспонаттарын музейдарга сылдьар курдук хананыахтара диэн. Дара ким Петрович кэпсиэмата, Анатольевич? Виртуальная реальность. Виртуальная реальность шлемын атыластыбыт. Дигенэ туох диэн киниэхэ эдэр ыччакка айдалларыгар туох виртуальный технология киирэллэригэр хайдах буолуохтаах курдук пространство возможность берет курдук. Специальный был компьютер, компьютер буолуохтаах. Онно эбиэттик компьютер атыластыбыт. Билигин киирэн көрүөхтэрэ, холобур кэлэн билигин туох улахан иһэр. Виртуальные выставкалар бааллар билигин, конечно, платный пока. Хайдан бартаҕын Платный болон, да? Э, ол платный болон. Именно выставкалар бааллар. Уже атыылаһан Онтукай били хорохтор кэнники Пушкинская картынан ылан көрүн Эрээр онлайн определенный туохтарынан бараллар. Пушкинская онлайн эми бары. Эми бары көрөн харбытым. Онтукай определенное время берилер. Онно успейдады успейт деген. Онна зона Wi-Fi манна барта. Онна бу манна посетителлерге бу интернет зона доступа интернетке бар. Постоянно турар. Мага бизнес доступ берет, Литреска. Литреска велом, Литреска велим. Литреска бар. Литреска да быйыл кебилигин болланы каччы бүтөн турар Литреска. Келер хылга уже берехпит Литреска. Уонна хатанна ырфит. Оны хеп Өлфит бүткерді, ол өлфит Учет бу билиҥҥи ол туохха кафедра турар буолар основной компьютера. Уонна бу учет книг оҥоһуллар. Туохха баар Хас биирдии кинигэ меткалаах буолар, электроннай. Сразу электронный читательская билеттерин барыта бар. Биһи билин проблема тем буллаҕына бу Орфит суттарга бар АПА Глобалга били программалаахпыт кинигэ бар киллere туруох буоллаачы. Ол кытта хибээстээх буолуохтаах. Һэм инньэ буоллаҕына онтукайбытын кытта били били поставщиктарбытын кытта үлэлэһэбит биир киллэриэхтээхпит. Оо, ой, бүттэ. Аппаратна кылаат, он эбээт. Выдача, прием электронный буолар, плюс электронный читательский билет. Ионов Петров аҕалбатахтан биллэ аламмына. Биллэ хаалан то билин хаамауна модельный библиотека ирдэбилгэ олох бас биһиэхэ олох ирдэбил РФИТ хайатында эбэһээт хас биирдии модельный библиотекаҕа били автоматизация киириэхтээхтэр ол ирдэбил турар. Онтон дьоннор бэйэлэр ха кинигэни аҕалыахтарын Дар олобут. Ото еще диккөрүк кына еще бакини келе кэлбиттэр. Ити хоқтарын надо. Обработкаланар, обработкаланар. Фонда киирэр, фонда киирэр, манна киирэр. Ото дар эми дар араста хордор били дублет икиде кииреллер, оны биһи били фонда би хранение бут хуох. Холор манна хибридеттер буллакка бу киниге буллагына элбэҕэ били пространство таһараар үгүс киниге били киирбэтэ. Онгунан бара булланы биһи били хранилище анаал йо кимби. Онон били аха бу бадан этиилэрдээхпит, онон итинне били оруобуна ити теплай эти благоустройство аҥаара пустой турар холодный. Ол өттүгэр холочо хибрар ити хранилище көрдөтү кини хранение чебейди турар. Хинде курда таһардахпына кинигэ хранение төһө бар таххаттыахтаах. Ити благоустройство кытта рядом место очулахан улахан место бар аха. Ити утепление кырдык уже били хос буолан хаалар. Ити благоустройство неме ити хай Вот он а так было, конечно, Гаврил Леонидович бэт неме били эрди ханаатын экпите били били бу проектныга кыттарбытыгар бу икки сэтээһинэми утепликадан икки тээстээх кэҥэтэр курдук үлэ кыайан табыллыбат. Уонна була капитальный ремонт була федеральный киниэнэ барта текущий буолуохтаах даже бу аан ылааһына киирбэт. Ис өттүн оборудование ис текущий ремонт диэн ирдэбиллээх бэйэтэ. Вот онон буоллаҕына билигин бу библиотекабыт эмиэ үчүгэй оҥоһулунна, онон була билигин били биир бүттэни биир таххар диэппит. Онон буоллаҕына билигин биир проблемата хранение буолбут. Чэ, фуршетка бытта. Ага, чэ, час ратта дии. Фуршетка. Фуршетка гарабыт. Но по времени бини бар ровно часа гара койтан хагалаапыт, часа гара по времени бар дии. Оттон Ага, чэ, да, бара бысалы. Күндү жеттер жері. Фуршет ынара. Эбиттибит, эбиттибит, икки уоннара хойутаатыбыт, иккиттен уже форсайн алыныхта.